Azul fell-akent, azul fell-awen, anda ma tellam, anṣuf yis-wen ɣer tesdawit unebdu tamaziɣt, dɣa dima akkagi s lferḥ i d-nettuɣal i wakken ad wen-d-nessaweḍ isaragen-nneɣ, dɣa tarbaɛt akk-nni n tesdawit unebdu amaziɣ, dima akkagi kan tewjed i wakken ad d-nessaweḍ akkagi isaragen, dɣa i uḥric-agi kan n waggur n ɣuct. Akken i twalam, bdan isaragen seg wass-nni n larebɛa, teddun akkagi alamma d ass lḥedd. Dɣa i tikkelt nniḍen, anṣuf yis-wen. Ass-agi dɣa asarag ad d-yilin yid-wen lakked Ɛli Ɛekkac. Ɛli Ɛekkac yella-d akkagi yid-neɣ di tesdawit tamaziɣt unebdu tamenzut i d-nhegga di le mois de, deg waggur-nni n juillet. Netta si Marikan akkagi ad d-iqqim yid-neɣ i wakken ad ɣ-d-yefk asarag. Azul fell-ak a Ɛli. Azul a Jeǧǧiga, azul a Mestafa, azul i merra wigad i d-iheggan tasdawit-agi tamaziɣt unebdu, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen. Anṣuf yis-k i tikkelt nniḍen ɣer tesdawit unebdu tamaziɣt, u tanemmirt-ik dɣa imi d-tuɣaleḍ, i wakken nniɣ tikkelt-nni iɛeddan, txedmeḍ-aneɣ-d yiwen usarag ɣef tmedyazt n yinig, donc tewwiḍ-d akka amedya n Marikan, amek akk i tettwaliḍ, amek akk i d-tewwiḍ akk amezruy Leqbayel yettinigen ɣer tmurt n Marikan. Ass-agi kan nefren neɣ neɛreḍ-ik-id i wakken ad aɣ-d-tawiḍ, ad d-nemmeslay ɣef isefra-inek. Ça veut dire, ass-agi d tamedyazt, lameɛna d isefra n Ɛli Ɛekkac. U ad d-nemmeslay akkagi daɣen, ad d-nesqerdec akk akka ciṭuḥ ɣef wayen akk i turiḍ deg isefra, ad aɣ-d-teɣreḍ aussi kra isefra. Ɛli, amek yella lḥal dinna di Marikan? Yeḥma lḥal ussan-agi, d anebdu, mazal anebdu dagi, yeḥma lḥal mliḥ. Terɣa ddunit dinna, cukkeɣ ass-agi yeḥma lḥal ula dagi di Fransa, ula di tmurt rɣan yemdanen, izad wa izaden. Mazal anebdu-agi yugi ad iruḥ, mazal yesseɣzef ussan-is. Acu nekni syagi si tesdawit unebdu tamaziɣt, nettak-asen akkagi azul d aḥmayan, mi d lḥamu n wulawen, n tmusni, lakked d umbaddal n tiktiwin. Aṭas i k-yessnen a Ɛli, axaṭer tɛeddaḍ-d déjà di tesdawit-agi, txeddmeḍ aṭas daɣen n tedwilin di la page di tewriqt n Facebook taddart-nneɣ, tanemmirt-ik dɣa ɣef wayen akk i ɣ-d-ternuḍ. I wigad kan ahat i ɣ-d-ileḥqen tura, tikkelt tamenzut ad k-id-walin neɣ ad ḥeḍren asarag-agi-inek, ad d-smektiɣ dakken keččini d aḥesnaw, donc taddart-ik Iḥesnawen. Telliḍ d aneɣmas neɣ journaliste di ṛṛadyu tis snat di Lezzayer, telliḍ daɣen d ccix, tesɣarayeḍ di l'ITFC, di Ḥidra, wigad akkagi d-itteffɣen d ineɣmasen neɣ les journalistes, telliḍ tesɣarayeḍ, voilà, deg uɣerbaz n tɣamsa di Lezzayer pour former des futurs journalistes. Sina ɣur-s a Ɛli, teqqimeḍ ayen teqqimeḍ di tmurt, sawlen-ak-d iɛessasen n Marikan, truḥeḍ ar dinna. Aṭas iseggasen akkagi i telliḍ dinna. Tesɣarayeḍ dɣa ula dinna, aql-ak d ccix n lakul di, ma d-iniɣ ccix n lakul, ccix di tesdawit, di tesdawit n Washington, tesɣarayeḍ tutlayt n trumit. Wagi d leqdic-ik, d acu kan tessefruyeḍ a Ɛli, donc azal n 30 iseggasen akka seg wasmi tebdiḍ txeddmeḍ isefra. Donc, d acu kan, atan terriḍ-d ddukkli gar yifassen-nneɣ aṭas isefra, txedmeḍ-ten-id di les CD, d iḍebsiyen, donc tessufɣeḍ-d rebɛa iḍebsiyen isefra, anda i d-terriḍ akk isefra-inek. Daɣen tessufɣeḍ-d akkagi yiwen n wamud isefra d adlis i d-tessufɣeḍ ɣer les éditions neɣ ɣer teẓrigin Ɛeccab, s trumit, s teqbaylit. Ass-agi, akken neǧǧa ad d-tawiḍ kra isefra s ṣṣut-ik, umbeɛd ad d-nemmeslay akka yid-k, dɣa wigad aɣ-d-iḍefren, ad sen-iniɣ si tura tzemrem akkagi ma tesɛam isteqsiyen neɣ tebɣam ad d-ternum akka tikti deg usarag-agi kan, anṣuf yis-wen, u s lferḥ d ameqqran ad s-ssawḍeɣ isteqsiyen-nwen neɣ tiktiwin-nwen i Ɛli Ɛekkac. Atan ɣur-k wawal, Ɛli, i usarag-agi-inek i wass-agi. Tanemmirt a Jeǧǧiga, tanemmirt i tesdawit tamaziɣt unebdu mudden tagnit-agi akken ad nemmeslay tikkelt tis snat, aql-i s lferḥ d ameqqran-agi d-uɣaleɣ. Ihi am akka d-tenniḍ, ameslay n wass-agi d win ara d-yawin ɣef tmedyazt n yinig. Ma ad d-iniɣ tamedyazt, ad d-awiɣ isefra-inu, inig, nesseqdac daɣen awal n lɣerba. Am akken inig-agi yella inig daxel n tmurt, di tmurt, si tuddar n Leqbayel, timdinin am Lezzayer d Wehran daxel n tmurt, yella yinig berra i tmurt, yeɛni akkin i waman. Nekkini isefra-agi d wigad yeɛnan inig, d ayen ddreɣ dagi di Marikan, d ayen walaɣ wigad d-mlaleɣ di Kanada neɣ di Fransa, gar iseggasen n 1980 alammi d ass-agi. Aṭas n tsebbiwin i yewwin lɣaci s inig, ama d lxedma, neɣ d leqraya, neɣ d tawacult, d tilufa n tdamsa, neɣ n tsertit, neɣ d wid yebɣan ad afen tudert anda nniḍen. Dɣa tamedyazt d nettat i d lemri n tudert-nneɣ, am akken d lemri i taluft-agi, neɣ i usentel-agi n yinig. Ad ɛerḍeɣ s isefra-agi-inu ad d-muddeɣ yiwet n tmuɣli n tmedyazt, amek ttwaliɣ inig, acimi i d-greɣ iman-iw s annar-agi, am akka d-tenniḍ, imi xedmeɣ d aneɣmas, d ajurnalist, sselmadeɣ, yernu uriɣ isefra, am akken daɣen i ttidireɣ tura azal 26 iseggasen deg yinig, ssneɣ inig berra i tmurt, ssneɣ daɣen i inig si taddart ar Lezzayer, ittusemma inig akkin akka. Ass-agi ad ɛerḍeɣ ad d-awiɣ isefra, aḥric amezwaru d isefra n yinig, ttmeslayen-d ɣef yinig, aḥric wis sin d isefra i d-ilulen deg yinig, ttmeslayen-d ɣef tlufa nniḍen. D wagi d lmeɛna umeslay-agi, tamedyazt deg yinig, axaṭer llan isefra lulen deg yinig, ttmeslayen-d ɣef yinig, ɣef lɣerba, llan isefra nniḍen lulen deg yinig, lameɛna ttmeslayen-d ɣef tlufa nniḍen. Am akka d-nniɣ, deg udlis i d-xedmeɣ deg umudd isefra Tafat, dɣa d wagi, llan isefra wwiɣ-ten-id deg umudd-agi isefra. Isefra nniḍen wwiɣ-ten-id di les CD i d-xedmeɣ, dɣa wagi d amezwaru, Tafat di 2001. Sin akkin, rniɣ-d wayeḍ ɣef yinig kan, Beṭṭu yettijjiq, wayeḍ daɣen semmaɣ-as Tizi Wezzu, aneggaru-agi d-iffɣen melmi kan, Azekka ad d-inqer yiṭij. Asefru-agi amezwaru ihi, ad d-yettmeslay ɣef yinig, d akken inig si zik i t-nessen nekni s Leqbayel. Deg usefru-agi qqareɣ-as si zik. Tamurt si zik i tt-neffeɣ, mačči alammi d ass-agi. Am yefrax ay neffeɛfeɛ, asmi nufeg deg igenni. Di teẓgi nerwa amqelleɛ, gar wuccen d izirdi. Anda nedda mačči din, ur nufi iman-nneɣ. Nruḥ neǧǧa lwaldin, aɣrum neḍfer yečča-yaɣ, lɣerba, d tifxet yundin, neɣreq deg-s teṭṭef-aneɣ. A tamurt, si zik i tt-neffeɣ, mačči alammi d ass-agi. Asefru-agi ihi, yesskanay-d belli lɣerba, neɣ inig, mačči d ayen i d-innulfan ass-agi. Asefru wis sin, abeɛda yeɛna inig neɣ lɣerba deg iseggasen n 80, abeɛda amek i tt-nettwali di tmurt, wigad yunagen ar Fransa. Dɣa asefru-agi qqareɣ-as Paris, Paris tettusemma d azamul deg yinig. Paris mačči d tinna les cartes postales. Paris mačči d Champs-Élysées d la Tour Eiffel. Paris d amɣid n Boulevard Barbès. Paris d abrid n wiǧǧan tarwa-s. Paris d ṣṣdid yebḍan ul d tasa-s. Paris mačči d tinna les cartes postales. Paris mačči d Champs-Élysées d la Tour Eiffel. Paris d tazmert-nni n uqbayli yettwazenzen. Paris d tidi n ufriqi yettwaɣellten. Paris d aburjwazi d uɛebbuḍ-is yesseblaɛen. Paris mačči d tinna les cartes postales. Paris mačči d Champs-Élysées d la Tour Eiffel. Paris d abistru yeswan temẓi n yixeddamen. Paris d amiṭru i ten-izewwren am igugamen. Paris d lluzin isummen tifucal iɣallen. Paris mačči d tinna les cartes postales. Paris mačči d Champs-Élysées d la Tour Eiffel. Paris ur tesɛi ara rouge, tettnahar axeddam am uɣyul. Paris qesḥet am ifelfel, s uqraḥ-is yeqla leḥlefḥel, s imaḥyaf-is ireggel, rrṣaṣ yeṭṭafar-it am uwtul. Paris mačči d tinna les cartes postales. Paris mačči d Champs-Élysées d la Tour Eiffel. I yessarden Paris d idammen yuzzlen. I yessulin Paris d tidi yixeddamen. I d-yeggran di Paris d maḥyaf i iberraniyen. Paris mačči d tinna les cartes postales. Paris mačči d Champs-Élysées d la Tour Eiffel. Ihi, tagi teskanay-d udem qerriḥ n Paris deg iseggasen n 70, 80, aṭas i yettruḥun ttaǧǧan tiwaculin-nsen di tmurt, ttilin dinna. Syin akkin, ad nuɣal, ma yehwa-yawen, s iseggasen abeɛda n 90, ayen akk tedder tmurt, tilufa akk n rrebrab deg iseggasen n 90, dɣa asefru-agi qqareɣ-as ccwal. D ccwal i ɣ-d-iwwin deg mi neǧǧa tamurt. D ccwal i ɣ-d-iwwin xas ḥzen a tazemmurt. D ccwal i ɣ-d-iwwin asmi nesserbek tawwurt. Ur teččiḍ terbiḥeḍ ay ul, ur temniɛeḍ seg ccḥani. Am ẓẓebra gar yifḍisen, wi k-izeglen wayeḍ yewweḍ-ik. Deg wussan teddeggireḍ, lḥuḍur iban sani. Truḥ-ak lbenna n tamment, d terẓeg i k-d-iqqimen. Ay yeḍran yid-m a tarwiḥt, d aqejmur i tuɣaleḍ. Ayyuz yezgan iḥebbek, ass-a tettwaḥebkeḍ. Tezzuɣur-d di leɛḍil, ussan ttẓerbiḥen, ur teṭṭifeḍ la din la da. D aḍu kan i d-tmegreḍ, d itbir temmezleḍ d asfel. Nitni ddren, kečč tnegreḍ. D ccwal i ɣ-d-iwwin, deg mi neǧǧa tamurt. D ccwal i ɣ-d-iwwin, xas ḥzen a tazemmurt, d ccwal i ɣ-d-iwwin, asmi nesserbek tawwurt. Ihi am akka d-nenna wagi seg useggas n 90, daɣen i tila usefru nniḍen, abeɛda seg useggas n 90, iseggasen n 2000, abeɛda ilmeẓyen i yetteffɣen meẓẓiyit, ttruḥun, wa ad iruḥ s lviza, ad iqqim din ad tt-iḥreq, wa ad iḥreq lebḥer, am akken nettwali lḥerraga. Asefru-agi qqareɣ-as isifeg, am akken i mutleɣ s isifeg, mi ara yesrifeg si lɛecc-ines, yesrifeg d afrux amecṭuḥ. Tesrafgeḍ si lɛecc-ik, tɣileḍ ad tafeḍ wayeḍ, leqqaqit wafriwen-ik, affug ur s-tezmireḍ, ur tḥezzbeḍ i trusi-k, i waman n lebḥer tzegreḍ. Yeggujel umadas i ccna-k, d ẓḍeč i ɣ-d-teǧǧiḍ ad s-nsel. Di ṣṣmayem n ɣuct i teffɣeḍ, iṭij yesseḥseḥ deg uzal, tewwiḍ abeḥri s wafriwen-ik, nekkni yenɣa-yaɣ weẓɣal. Teddiḍ d yefrax yufgen, tɣileḍ cennun am keččini, wissen ma tetten aksum, neɣ ttmaččan am keččini, ugadeɣ ad d-isuɣ laẓ deg-sen, ad k-qedcen d imensi. Tkecmeḍ tiẓgi, tarusi ur s-tḥezzbeḍ. Ticerkett tettwandi, kečč fell-as terseḍ, mi k-teṭṭef dayenni, ulamek i s-trewleḍ. Deg uzizwu unebdu, iself-ak lqebz. Deg uzizwu unebdu, terwiḍ aglilez. Deg uzizwu unebdu, d wuzzal d amberrez. Tettuɣal temẓi-k iruḥen d asfel. Ur uklalen wafriwen-ik i yezmeḍ ucekkel, ḥdaqreɣ ula d nekk, uɣeɣ-tent ar daxel. Asrifeg-inek ur yesɛi macahu, asrifeg-inek d gma-s uhummu, asrifeg-inek wissen ɣef wacu. Wissen d acu tḍefreḍ mi tḥaḥiḍ trewleḍ, wissen acimi tesrafgeḍ, s agemmaḍ tezgreḍ, ahat d tilelli-k i tḍefreḍ, neɣ tebɣiḍ ad tinigeḍ. Asrifeg-inek, ay yegla yis-i, srafgeɣ ula d nekkini, srafgeɣ si teẓgi, anida gezzmen iles i leḍyur i wakken ur cennun s yiles-nsen. Srafgeɣ si teẓgi, deg-i wa yundi wa iqureɛ, nekk ur undiɣ ur qureɛeɣ. Srafgeɣ si teẓgi, deg-i iṣeggaden ttxatalen, nekk ur zmireɣ i useɣli n tmegraḍ. Srafgeɣ si teẓgi, deg-i ttɣewwisen igudar, ur sen-ttiliɣ d taqeṭṭiṭ ubiṣar. Ad d-yaweḍ wass, lqebz ad t-ikcem ṣṣdid. Ad d-yaweḍ wass, lqebz ad yeftutes. Ad d-yaweḍ wass, tifxet ad tessenqar, ad teṭṭef ulac. Ad d-yaweḍ wass, lbarud ad yellexs ur yeṭṭerḍiq. Ad d-yaweḍ wass, ad tezziḍ ar lɛecc-ik, deg-s ad d-tawiḍ dderz. Ad d-yaweḍ wass, afriwen ad serrḥen, ad tafgeḍ deg igenni. Ad d-yaweḍ wass, ad tferfreḍ, ad terseḍ ɣef tciṭa n tzemrin. Ad d-yaweḍ wass, axerref ad d-yezzi, si tbexsist ad tneqbeḍ. Ad d-yaweḍ wass, ad tersuḍ rreḥba n ccna, si tnafa ad d-naki. Ad d-yaweḍ wass, ad d-yaweḍ wass, ad d-yaweḍ wass. Ihi wagi, am akka d-nniɣ, d ayen akk i yeḍran akka seg iseggasen 1990 ar 2000. Syin akkin, yiwen usefru, asefru-agi dɣa qqareɣ-as Ameslay d Lḥesnawi, dɣa xedmeɣ-t deg useggas n 2016, xedmen-as tajmilt i Ccix Lḥesnawi, dɣa nnan-ak ma yella wacu tzemreḍ ad d-tiniḍ ɣef Ccix Lḥesnawi, ad d-tawiḍ asefru, ad tessefruḍ ɣef Lḥesnawi mačči d ayen isehlen. Ugadeɣ ad ssefruɣ ɣef Lḥesnawi, acu ara d-iniɣ fell-as? Ihi xemmemeɣ, nniɣ-as ad ɛerḍeɣ, lukan ad d-yuɣal Ccix Lḥesnawi, d acu ara s-iniɣ? Atan ihi am akken i d ameslay neɣ d tabrat i s-uriɣ i Ccix Lḥesnawi. Faḍma d Zahiya ɣef i tecniḍ, ɛeddant 40 ur zwiǧent ara. Atan irkeb-itent lɣiḍ, ilmeẓyen ur tent-id-xḍiben ara. Ad ttargun am zal am yiḍ, ad aɣen ula d tamɣart di Fransa. Ula d tuddar d tilmawin, awal kan ɣef trewla. Kečč, taɣribt-ik tban, nekni d iɣriben di tmurt-nneɣ. Wissen anwa ɣ-tt-idɛan, tamurt ur ɣ-tḥemmel ara. Tenniḍ Lezzayer tethewwel, amazal ur terkid ara. Zik tuffɣa s uqendur d ucekkar, tura s teflukin, s ḥerraga. Yak tecfiḍ ɣef teqbayliyin i yeṭṭfen tameslayt-nneɣ. Ass-a tugdi tewweḍ ɣer tudrin, tiɛerbubt teṭṭef akk luḍa. At Dwala ɣef i tecniḍ, din i yeɣli Masinisa. Tala Bunan, ma tecfiḍ, s idammen n Lwennas i tseqqa. Luḍa-nni deg i teksiḍ, tuɣal akk d abiṭun tura. Truḥeḍ anda ur k-ttafen, amzun trewleḍ ɣef kra. Tɛezleḍ di tegzirt ibeɛden, anda-kem a Lafrik n wadda? Ɛni d acu ɣ-d-tessukkseḍ mi trewleḍ fell-aneɣ? Txedmeḍ tinna n Sliman Ɛazem, neṭlen-k ur k-neẓri ara. Ṣṣut-ik yezga deg imeẓẓuɣen, D kečč i d llakul n lɣerba. Dɣa am akka d-nniɣ, d ameslay d Lḥesnawi, syin akkin, dɣa ur ttuɣ ara ilmeẓyen abeɛda, wigad yettidiren, wigad ur nesɛi ara lekwaɣeḍ, tettruḥu temẓi-nsen, qqareɣ-as temẓi. Temẓi tettferfir, teṭṭfeḍ deg ulac, tuɣaleḍ am yitbir ur nesɛi lɛecc, aḍar deg yexmir, wayeḍ deg uqerdac, ar zdat yeddehmir, leslak-is ulac. Teddreḍ di leɛḍil, ur tgiḍ ttawil, telliḍ ulac-ik, s wayeḍ i teddreḍ, tcerrgeḍ lekwaɣeḍ-ik, teggummaḍ ad d-takiḍ. Icudd-itt s ufus-is, yerra-tt-id f lmektub, yesseɣreq aqerruy-is, yettu taluft ibubb, yebra i yiman-is, ad s-tiniḍ d ameslub. Temẓi tettferfir, teṭṭfeḍ deg ulac, tuɣaleḍ am yitbir ur nesɛi lɛecc, aḍar deg yexmir, wayeḍ deg uqerdac, ar zdat yeddehmir, leslak-is ulac. Dɣa ad d-rnuɣ sin isefra ɣef yinig, wigad-agi abeɛda, ma yili yiwen iruḥ-d si tmurt, ad d-yemmekti arwaḥ-nni-ines si tmurt, daɣen amek yettidir dagi, seg unebdu s anebdu kan ara iẓer imawlan-is. Asefru-agi yeɛna ma ad d-teffɣeḍ si tmurt, ma ad d-temmektiḍ wigad teǧǧiḍ deffir-k. Qqareɣ-as, ččurent wallen. Ččurent wallen d imeṭṭawen asmi kkreɣ ad d-ruḥeɣ. Tennejla taḍsa seg wudmawen, amzun d aẓekka i kecmeɣ, tasusmi teɣli-d ɣef yimi, ur d-iqqim d acu ara d-nini. Si tmurt nebɣa neffeɣ, mi d-neffeɣ nebɣa nuɣal, d amɛebber d lebɣi-nneɣ, ama d azal neɣ d aẓɣal, nḥar deg yiman-nneɣ, ttexmam-nneɣ d izumal. Anti d tamurt n medden, ma d tin deg-i nettili neɣ d tin ǧǧiɣ deffir-i? Ttemseḍfaren iseggasen, asteqsi deg-i yettɣizi, amzun izdeɣ-iyi, naddam yennejla ɣef wallen, tamurt deg-i tettezzi, tezga txuṣṣ-iyi. Ussan ttzerbiḥen, hemmjen si temẓi. Ccib, akmac n wudmawen, temɣer attan ɣef tizi, ahat yiwwas ad nekcem, wissen ma yella ad d-yili, ugadeɣ ara d-iqqimen d iclem, aɛeqqa deg-neɣ ur d-igri. Ur d-qqaret, ur d-qqareɣ, tuffɣa si tmurt am lmut. Ur d-qqaret, ur d-qqareɣ, ay yuɣen argaz tameṭṭut, ur d-qqaret, ur d-qqareɣ, teɛreq tsarut i tewwurt. Asefru aneggaru ɣef yinig dɣa, wagi seg unebdu s anebdu, xas ulamma anebdu-agi atan teẓram amek, ulac wi iruḥen. Seg unebdu s anebdu i nettemẓra, ṣṣber ajaẓar tameɣra, akka i tura. Nezga nettawi nettarra, ur nerkid ara. Imawlan di tmurt, tarwa-nneɣ dagi. S wergaz s tmeṭṭut, nerwa-tent d tirni, ur nufi tawwurt ansi ara nɛeddi. Win yellan wayeḍ ulac-it, a bu snat bru i yiwet, nezga nettargu timlilit, wi bɣan deg-neɣ yewwet, tegguma ad tbeddel targit, ul ɣef tmurt i yettwet. A wi yufan taḥbult ur tbeddu, taqejjut ur tettlaẓ. A wi yufan ayen akk nettargu, ɣur-neɣ ad d-yaẓ. A wi yufan ajrad ur d-ittnulfu, tili ulac aɣẓaẓ. Am uɛeqqa yessawalen, ulac win ara ɣ-d-islen. Aql-aɣ nebḍa ɣef sin, azgen da wayeḍ dihin. Xas nebɣa tuɣalin, i warraw-nneɣ d acu ara d-inin? Ihi atan aḥric-agi amezwaru, am akka d-nniɣ, d isefra ɣef yinig. Tura ma tesɛiḍ a Jeǧǧiga kra isteqsiyen, neɣ wigad i d-yettwalin ma sɛan kra isteqsiyen, syin ad nuɣal s aḥric wis sin. Tura ad kem-ǧǧeɣ ad d-temmeslayeḍ kemmini kan, steɛfuɣ ciṭṭaḥ. Ah oui, mais ur ttmeslayeɣ ara deg umkan-ik. Ass-agi, ɛli asarag-agi inek, d keččini ad d-imeslayen aṭas. Nekkini dagi, i wakken kan ad d-kkeɣ akkagi, c'est pour modérer aussi. Nesla-yas-d, isem-is, nesla-yasen-d isefra-agi-inek, akka d-tenniḍ, ayɣer ass-agi, mi nemmeslay akken akked-k, nenna-d belli tenniḍ-d ad d-ɣreɣ isefra, parce que déjà d taswiɛt yelhan, c'est-à-dire ad iqqim bnadem ad isel akkagi isefra ɣef tlufa yecban akk tigi-agi d-tenniḍ, talufa n yinig, terna-aneɣ akk temsalt. Neẓra, twalaḍ a Ɛli amek ccbaḥa n teqbaylit, c'est une langue poétique, c'est-à-dire akken tebɣuḍ tesxedmeḍ-tt, ad d-tafeḍ belli tezmer-as i tmedyazt, tezmer-as i kullec. Mais mačči aṭas n tmeslayin ahat i yesɛan lǧehd i tesɛa teqbaylit, ladɣa di tmedyazt. Tenniḍ-d a Ɛli, isefra-agi kan llan, axaṭer sliɣ-asen irkelli, wigad daɣen i aɣ-d-iṭṭafaren akkagi, ad sen-iniɣ ma d agla isem-is bɣan ad ceggɛen akkagi isteqsi, surtout sur, c'est-à-dire les thématiques ɣef wacu i d-temmeslayeḍ. tefkiḍ-as-d udem akken i t-twalaḍ s tmuɣli-inek, balak wiyaḍ zemren akka ad d-rnun, neɣ ad nbeddalen yid-k taktiwin, amek i ttwalin lɣerba ɣer rrwaḥ-agi, Lpari, tout ça, ah? Asteqsi, Ɛli, nekkini bɣiɣ ad k-d-fkeɣ akkagi kan d umatu-agi, c'est-à-dire isefra-nni, tenniḍ-d ugad-nni txedmeḍ dagi kan, lulen-d dagi di lɣerba, ttmeslayen-d ɣef lɣerba. Ansi d-tawiḍ l'inspiration-nni, neɣ axaṭer teddreḍ lɣerba-agi kan akin n wakka? Tura, tanemmirt ɣef usteqsi-agi s uzal-is. Tura, di sin, axaṭer am akka d-nniɣ, ma ad tidireḍ di lɣerba, snat lɣerbat i ddreɣ, di tmurt, ad ruḥeɣ si tmurt ar Lezzayer, tawacult-ik ad d-truḥ, kečč ad d-truḥeḍ, tinna d lɣerba. Syin akkin ad d-afeɣ iman-iw di tmurt n Marikan, d lɣerba tis snat, ad ttidireɣ deg-s. Am akken i zedɣeɣ-tt, tezdeɣ-iyi, ittusemma walaɣ wigad yellan am nekkini, ass-agi, anti tawacult taqbaylit neɣ di tmura akk n Tmazɣa, ur nesɛi ara yiwen neɣ yiwet si tarwa-s di tmurt n lberrani. Ffɣen akk yimdanen, ffɣen tamurt, ittusemma d ayen akken nettidir, d ayen akken nettwali. Ihi, yessenṭaq-iyi-d, ma waliɣ tura mačči d ayen akk ddreɣ kan nekkini weḥd-i, axaṭer mačči yiwet n taluft. Ur s-tezmir ara akk tlufa-agi ad t-tɛebbi, ẓẓayet taɛkumt, d ayen ddreɣ nekk, teddreḍ kemm, ddren wiyaḍ, d ayen ttwaliɣ, d ayen ḥulfaɣ, am akka d-nniɣ, taluft-agi gini, axaṭer ad s-semmiɣ taluft, si Muḥend U Mḥend ar ass-agi, seg wasmi d-kecmen Iṛumiyen ar tmurt n Leqbayel deg 1857, armi d ass-agi, inig mazal-it. Mxalafet ssebbiwin, s tidet, lameɛna mazal-it ad t-nettidir. Ihi, amek ara d-iniɣ, ulamek i tessusmeḍ neɣ treggleḍ allen-ik win yettarun zdat usentel-agi. Atan ihi, d ayen akken ttwaliɣ, d ayen akken swayes ḥulfaɣ, d ayen akken ddreɣ daɣen-it. Ssufuɣeɣ-t-id s wawal, ittusemma daɣen-it asefru-agi yezmer ad yili d ddwa, yezmer ad yili daɣen-it d asendef n lǧerḥ. Netta-nni, nekk ttwaliɣ-t d ddwa, axaṭer tura mačči d lǧerḥ i bɣiɣ ad sendfeɣ, nekk bɣiɣ ad t-waliɣ d ddwa, i wakken amdan ad yefhem tagnit deg yettidir, akken ad iẓer acu yellan, ansi d-yekka, anda yella, s anda iteddu. Atan amek tamuɣli-inu nekkini. Akka, yella wayagi, twalaḍ, Ɛli, lɣerba, atan tessefraḍ-d fell-as, aṭas daɣen, même isefra yakk, tamedyazt irkelli i d-nufa daɣen, wigad yeddren dagi di lɣerba, ladɣa d tamedyazt yettwacnan, mačči akkagi kan, c'est pas de la poésie yettwuran, d tin yettwacnan, axaṭer zik ulac, voilà, ur nezmir ara akka kan ad ten-id-nessaweḍ isefra akken nniḍen, ḥaca s ubrid n ccna. Yiwen n lweqt akken atan tenniḍ-d, yella beṭṭu, tenniḍ-d rrwaḥ-nni daɣen n yilmeẓyen i d-yettruḥun s teflukin, c'est des, am akken ma d-tiniḍ, c'est des périodes, d talliyin, tallit-nni n Lḥesnawi, mi d-ruḥen akk-nni, axaṭer ilaq ad d-ruḥen, aṭas seg Leqbayel i d-ruḥen i wakken ad xedmen dagi di Fransa. Tinna d lɣerba am akkenni n weɣrum. Yak akka, Ɛli? Akka, akka. Tessefraḍ-d fell-as, tewweḍ-d tinna daɣen-nni n 90, tenniḍ-d iseggasen n 90, am akken daɣen-nni tella la décennie noire di Lezzayer, aṭas daɣen-nni i d-iruḥen, aṭas i d-irewlen i wakken ad selken i tmenɣiwt, i rrebrab-nni irkul. Yewweḍ-d tefsut, isem-is, tefsut taberkant, mi d-ruḥen. Dɣa mi uɣaleɣ-d kan s asefru-nni d-tewwiḍ ɣef igad, ɣef ilmeẓyen isifeg, dɣa mi d-tenniḍ ruḥen-d akk d rrwaḥ, xas ulamma yella win t-ixtaren, mi mačči d lextyar, d aḥettem. Udem i s-tefkiḍ i rrwaḥ-nni, Ɛli, est-ce que tzemreḍ akka ad ɣ-d-ternuḍ fell-as sin imeslayen? Parce que amzun akken yesɛa ara akka ciṭṭaḥ n usirem. Tzemreḍ ad ɣ-d-tiniḍ akka udem i s-tefkiḍ, rnu-aɣ-d sin imeslayen. Mačči ur yesɛi ara asirem, axaṭer taggara qqareɣ-as ad d-yaweḍ wass, ad d-yaweḍ wass, ad d-tuɣaleḍ ɣer tmurt, ad d-yaweḍ wass ad terseḍ ɣef tciṭa n tezmrin, ad d-yaweḍ wass axerf ad d-yezzi, ad d-yaweḍ wass, ad d-yaweḍ wass. Yettusemma ar taggara, fkiɣ-as asirem, xas ulamma isifgen i d-iruḥen, mazal-it leqqaqit wafriwen-is, ur iheggar iman-is ad yidir tilufa-nni, iḥerr-it lqebz, yedda d yefrax, ur yeẓri ara anda, ma tetten aksum neɣ d aksum-nsen i yettmaččan, yettusemma ɛeddant fell-as aṭas n tlufa, Umbeɛd, asrifeg-inek d gma-s uhummu, axaṭer mi d-iruḥ, ihumm-d kan, ur yeẓri ara anda ara iruḥ, ur yeẓri ara anda ara yens, ur yeẓri ara d acu ara yečč, yettusemma d aṭiwel. Syin akkin ar taggara qqar-as ad d-yaweḍ wass, axaṭer nettwali aṭas n yilmeẓyen ad d-ffɣen, ad k-yini awi-d kan ad ruḥeɣ. Llan wigad yesɛan tiwaculin, ad iniɣ sɛan zzher, sɛan l'adresse, sɛan anda ara ruḥen. Llan kra ad d-ruḥen kan, ad k-yini mi wwḍeɣ ar dinna, ad d-afeɣ arraw n tmurt-iw, yezmer lḥal ass-nni ad d-yaweḍ, ur ten-id-yettaf ara, ad ilin xeddmen, neɣ ulac-iten, ad yens deg ubrid. Yettusemma d yiwet n temsalt aṭas i d-yettruḥun ur ttxemmimen ara, axaṭer ad k-yini awi-d kan ad ffɣeɣ si tmurt-agi. Ad s-tiniḍ amek ara txedmeḍ ma tawḍeḍ ar din, ad k-yini ad nseɣ deg ubrid, ad awḍeɣ ad ẓreɣ. Donc d win i s-nnan-as, asrifeg-inek ur yesɛi macahu, asrifeg-inek d gma-s uhummu, asrifeg-inek wissen ɣef wacu. Tura kul yiwen amek d acu ssebba i t-id-yewwin, am akka d-tenniḍ, yiwen tettuḥettem fell-as tegnit akken ad iruḥ, lmeɛna daɣen i t-yebɣa ad iruḥ, axaṭer ur yezmir ad d-yini d lmektub, neɣ mi truḥeḍ s iḍarren-ik i truḥeḍ, yettusemma tɛemmdeḍ ad truḥeḍ. Acu tikwal ur tesɛiḍ ara lextyar. Atan taggara qqareɣ-d ad d-yaweḍ wass, yettusemma bɣiɣ, Tessarameḍ belli ad d-yaweḍ wass ad uɣalen akk wigaden i d-yusan, ad uɣalen akk ar tmurt. Mačči kan tella tuɣalin, tella tuɣalin. Zemren ad uɣalen ad ẓren imawlan, ad ɛawden ad d-uɣalen, ma sɛan lekwaɣeḍ-nsen, neɣ ahat ma yella yiwen ad yuɣal. Tura bac ad uɣalen akk, ur ttuɣalen ara yakk. Tura xaṭer atan tettuɣal, d tinna s-yenna Lḥesnawi, yenna-yas nruḥ aseggas ɛamayen, tuɣalin ulac, tuɣal am akken d tuffɣa uberriq. Yewɛer lḥal. Xaṭer ma tuɣaleḍ ar dinna, ula dinna d lɣerba. Tinna Zedek Mulud tuɣal d lɣerba a tamurt. Ula d tamurt, tura ma truḥeḍ seg ar tmurt, tuɣal d lɣerba a tmurt. Syin akkin ur tettafeḍ ara deg mi s-nniɣ deg usefru-nni, wissen anti d tamurt n medden, ma d tin ǧǧiɣ deffir-i neɣ d tin deg-i nettili. Tikwal ad k-yeɛreq lḥal, anti d lɣerba, ma d tin deg-i tettiliḍ neɣ d tin n tmurt. Ayagi d tamsalt nniḍen, d acu kan, ma as-d-iniɣ ad uɣalen, ad uɣalen ad ẓren imawlan, ahat win yebɣan ad yuɣal, mi ur zmireɣ ara ad d-iniɣ ad uɣalen akk, axaṭer yal yiwen amek tagnit-ines, amek yettili. Ɛli, mi d-temmeslayeḍ akken ɣef Lpari, tinna d lɣerba-nni, deg iseggasen-nni akk imenza, tefkiḍ-d akken une carte postale aussi, aṭas n wayen akka kan, ur d-tuddireḍ ara akk ciṭ n wayen yelhan di Paris. Tuddreḍ-d kan ayen akkenni swayes i ɣ-iqerḥen, ayen akkenni akk, leɛtab-nni akk i ttɛetaben yeɣriben zik di Paris, xaṭer d ṣṣeḥ, ttekkan akk, bnan akk Paris. Acimi? I tura acimi? Axaṭer nit, amek ara m-d-iniɣ, sin akka i s-yennan, yenna-yas, a taḍsa yetbeɛ wurrif. Tikwal akken i ad tferḥeḍ ma truḥeḍ, axaṭer aṭas i yettwalin, acimi d-fkiɣ akka, axaṭer aṭas i yettwalin akini, Paris d aḥewwes, Paris ad tḥewwseḍ timdinin. Lameɛna nekkini ttwaliɣ, yella daɣen uḥewwes deg-s. S tidet, yella uḥewwes, ur d-nniɣ ara ala. Lameɛna tikwal aḥewwes, i wid akken iruḥen, ad tafeḍ netta iruḥ ar dinna, yeǧǧa arraw-is di tmurt, yeǧǧa tameṭṭut-is di tmurt, azal 10 iseggasen, 20 sna, ur ten-iwala ara. Netta yettḥewwis, d ṣṣeḥ, atan di Paris, atan di Champs-Élysées, lameɛna nekkini walaɣ udem n Paris s tmuɣli n wigad-nni yeǧǧa di tmurt. Axaṭer la tlata tmuɣliwin. Zemreɣ kan ad d-iniɣ Paris d aḥewwes, Paris ulac acu yellan, ulac acu ara k-ixaṣṣen, ad teččeḍ, ad tesweḍ, ad teṭṭseḍ. Lameɛna nekkini walaɣ-tt, axaṭer asefru-nni mi t-xedmeɣ, xedmeɣ-t di 85, xedmeɣ-t di tmurt i lliɣ imiren. Ttwaliɣ-d si tmurt, s tmuɣli n warrac-nni yeqqimen di tmurt, ttrajun baba-tsen ad yettaweḍ-d kan deg unebdu, ad sen-d-iqḍu, ad sen-d-yawi iceṭṭiḍen. Netta ɣur-s akken ad ten-yessefreḥ, umbeɛd ad iruḥ aseggas neɣ ɛamayen ur d-yettuɣal ara. Tameṭṭut-nni i s-yeǧǧa dinna, llan wid yeǧǧan tilawin-nsen azal 10, 15 iseggasen. Yettusemma, ulamek i d-ssekneɣ kan udem-nni yelhan si Fransa, wigad-nni ǧǧan di tmurt ad d-ilin amek akka, Paris-agi mačči d aḥewwes, nekkni aql-aɣ d lmizirya. Muqleɣ-tt-id s tmuɣli-nsen, ameɛna mačči yiwet tmuɣli i yellan. S tidet, Paris d aḥewwes, d Champs-Élysées, am akka d-tenniḍ, axaṭer nekkini ɛerḍeɣ ad d-fkeɣ udem nniḍen ɣef Fransa, axaṭer nit aṭas i tt-yettwalin kan, akin atan di Fransa i yella, atan di rrbeḥ i yella, ulac acu t-ixuṣṣen. Tikwal ma as-tiniḍ i yiwen aql-i di Fransa, akin d ayen ur ttcetki ara, ur d-qqar, di Fransa yerna ttcetkayeḍ. Akken ttwalin. Tfehmeḍ amek? Nekkini ɛerḍeɣ ad d-fkeɣ tamuɣli nniḍen si Fransa, si lɣerba. Daɣen, am akka d-nniɣ, lɣerba, yeɛni di tmedyazt teqbaylit akk si Si Muḥend U Mḥend armi d ass-a, s tidet, d udem-nni qerriḥen, d udem-nni berriken i d-nesskan, axaṭer d win i ɣ-iqerḥen. Tikwal amdan, arma yessenṭeq-ik-id tɣawsa qerḥen, ad d-tneṭqeḍ. Ma yella wacu acu k-ixuṣṣen, ad tessusmeḍ, aql-ak tferḥeḍ. Tamedyazt, am akken tettlal-d deg uqraḥ. Di yelli-s n lmeḥna. Tamedyazt, am akken tadist, ittusemma d-teffeɣ di tegnitin qerriḥen, mačči d ayen yessefraḥen. Lameɛna, ma akka d-nniɣ s tidet, yella wayen yelhan di lɣerba, tura mačči, yella yiḍ, yella wass, am ddunit, mačči d iḍ kan, yella wass daɣen. D tidet, Ɛli, akka d-teqqareḍ asefru d mmi-s n lmeḥna, est-ce que llant teswiɛin anda bnadem yezmer ad yessefru ɣef wayen yelhan? Akkagi, asefru, yella win yetteqqsen, yella win yessefraḥen, yella win yesduqqusen, yella win, isem-is, aɣ-d-yettaken asirem. Est-ce que nezmer akkagi, keččini d amedyaz, est-ce que yella wasmi akkagi i d-yusa usefru, telliḍ tferḥeḍ, tenniḍ-as, aha, ass-agi lferḥ-agi-inu ad t-id-rreɣ d asefru, ahat ça va faire du bien aussi i wigad ad t-iɣren, akka s tidet, yella wass-a dɣa deg yiwen usefru, mbeɛd ad t-id-ɣreɣ taggara, qqareɣ-as, azekka ad d-yenqer yiṭij, ad nettu iḍ asemmaḍ. Wagi, tikwal deg waṭas isefra, ttakeɣ-d asirem ar taggara, ad nuɣal s isifeg-nni, qqareɣ-as ar taggara, ad d-yaweḍ wass, ad d-yaweḍ wass. Yettusemma ar taggara, ttakeɣ-d asirem, ur d-ɣellqeɣ ara akk tiwwura, ad d-sekneɣ ayen yellan, i wakken daɣen mačči d acekker kan, akka i s-yenna, ad nruḥ deg ucekker, ad d-tiniḍ kan kullec yelha, kullec, ad d-tiniḍ ayen ixuṣṣen, ma ar taggara, ad d-tefkeḍ ciṭ usirem, ad d-tiniḍ yiwwas ad tbeddel, ad d-yaweḍ wass, am akka deg wagi s-qqareɣ, azekka ad d-yenqer yiṭij, ad nettu iḍ asemmaḍ. S tidet, yella wayagi daɣen, i wakken ur d-ɣellqeḍ ara kan tiwwura, neɣ ad testeqsiḍ iman-ik amek ara yili uzekka. Lameɛna zemreɣ ad d-iniɣ, di tmedyazt teqbaylit akken nwala, d tilufa, imi d ayen i d-issenṭaqen kter amedyaz, axaṭer nit yella wayen i d-issekren deg-s tagrawla, tettnekkar deg-s tmes, yečča times, dɣa ad t-id-issufeɣ d asefru deg waṭas n tegnatin. D tidet. Ma nuɣal-d kan akkagi, Ɛli, ɣef tmedyazt i txeddmeḍ, ad d-nekcem akka daxel, isem-is, tmedyazt. Ma nesla akka isefra-ik, nekkini ma akka sen-sliɣ irkelli, yella wayen, tella tmeslayt, donc taqbaylit i tesxedmeḍ daxel, yella daɣen, yella ccbaḥa umeslay, tikwal les métaphores, tedduḍ-d akken imeslayen, am akken neqqar-iten d lemtul, tewwiḍ-ten-id, et ça, c'est puissant. Dagi tesɛa teqbaylit daɣen, c'est très puissant. Est-ce que tzemreḍ ad aɣ-d, il y a l'image aussi, tikwal nettwali-d akkagi, yettɛeddi-d akkagi un tableau, ma nesla akka i kra imeslayen, neɣ un vers, isem-is, n tmedyazt. Meslay-aneɣ-d ciṭuḥ amek i txeddmeḍ tameslayt-ik, as-qqareɣ tamedyazt-ik, amek akk i tt-tbennuḍ, d wamek akk i tt-id-tettarraḍ akkagi. D ccɣel meqqren, am ibennu. Ẓriɣ. Axaṭer mxallafen imedyazen, kul yiwen amek ibennu tamedyazt-is. Bɣiɣ ad ɣ-d-tmeslayeḍ ciṭuḥ amek i d-tettarraḍ imeslayen, amek i tettextiriḍ les, isem-is, amek i sen-qqaren, les neuvains, enfin, Enfin, les vers. Les vers, voilà, les vers. Tura, ayen yeɛnan lebni usefru, bon, zemreɣ ad d-iniɣ di tazwara, isental neɣ tilufa, mačči nekk i t-yettextirin, nitni i yettextirin. Yettusemma tilufa neɣ isentalen, ur tezmireḍ ara ad d-tekkreḍ kan ass-agi ad s-tiniḍ ad aruɣ ɣef wagu, ad aruɣ ɣef waḍu. D ayen akken i k-iḥuzan, tḥulfaḍ yis-s ara k-id-issenṭqen. Syin akkin, ma ad taruḍ di lkaɣeḍ, akken d-yusa, yusa-d. Ama ɣezzif, ama wezzil, ama hraw, akken d-yusa, yusa-d. Sseqdaceɣ taqbaylit i nesseqdac yal ass, taqbaylit i nelmed s imawlan n lejdud. Acimi? Axaṭer deg wayen yeɛnan, isem-is, asiweḍ neɣ la communication, ma yella tettmeslayeḍ i yimdanen ur k-id-fhimen ara, ad tuɣaleḍ, tameslayt tettwaxdem akken ad temsefhameḍ. Ass-agi nettwali aṭas, ssekcamen-d imeslayen ur ten-nesseqdac ara di tmeddurt n yal ass. Tikwal imdanen ur yefhim ara, ilaq kul dqiqa ad d-temḍ amawal. Nekkini sseqdaceɣ tameslayt n uɣref, axaṭer nit ilaq ad temmeslayeḍ akken ttmeslayen medden di tmetti. Tagi yiwet. Syin akkin, ttawiɣ-d ayen yellan di teqbaylit, axaṭer taqbaylit-agi mačči d nekk i tt-id-yesnulfan, ufiɣ-tt-id tennulfa-d uqbel ad d-nnulfuɣ nekkini. Ihi ttawiɣ-d ayen yellan di teqbaylit, ama d inzan, ama akka d-tenniḍ, ama d timucuha, ttawiɣ-t-id, axaṭer taqbaylit mačči d ameslay kan. Illa wayen yellan, awal daxel n wawal, d ayen yella, Yeɛni d ayen akken nettidir, les valeurs-nni akk, d ayen akk i s-yettaken lǧehd. Sin akkin ma aruɣ, ur smuqul ara s iniɣ, axaṭer tura ma nwali tamedyazt n teqbaylit, ad neṭṭef tamedyazt n Si Muḥend U Mḥend, amek tebna, ad tt-tafeḍ A B, A A B neɣ A B A B A B, lebni-ines, yeɛni yiwen n lebni kan i yebna. Nekkini ttwaliɣ tikwal ur ilaq ara ad ncudd iman-nneɣ ar yiwen n lqaleb kan neɣ ar yiwen n wudem, axaṭer ilaq ad nwali acu iḍerrun di tmeslayin nniḍen. Ttakeɣ-as tilelli i usefru, tikwal yella ayen umi qqaren la poésie, yeɛni tesɛa temsabaɣ, tella la rime, tikwal d la prose, yettusemma ayen umi qqaren la poésie libre, tamedyazt yesɛan tilelli. Nekkini ur ttqqineɣ ara kan, axaṭer ilaq ad tefkeḍ tilelli i usefru, amefrux ad yafeg akken i s-yehwa. Ma terriḍ lqebz, tenɣiḍ ayen akken i tebɣiḍ ad d-tiniḍ, axaṭer taɣawsa tamezwarut, ad d-tiniḍ ayen akken tebɣiḍ ad d-tiniḍ qbel, sin akkin ad tmuqleḍ, axaṭer neɣ mulac ad nuɣal am akken ma txeddmeḍ win d-issufuɣen ṭumubilat, ttemcabit akk, ma ad txeddmeḍ ṭumubilat Renault neɣ Honda, yakk ttemcabit. Tamedyazt di tsekla, ilaq ad tesnulfuḍ ayen nniḍen, ad tiliḍ kan d keččini. Ttaruɣ am akken i d-ittas deg wul-iw, qqareɣ-t-id seg wul-iw, ur ttaɛraḍeɣ ad xedmeɣ am wagi neɣ am winna, axaṭer yal wa weḥd-s, akken i d-yenna, ad d-smektiɣ akken i d-yenna Lwennas Xelwi, ad fell-as yeɛfu Rebbi, deg wawal-is, yenna-k inaẓuren am lfakya, kul wa s lbenna-s. Ihi, nekk ttwaliɣ daɣen imedyazen am lfakya, kul wa s lbenna-s. Lxux yemxalaf ɣef ṛemman, ṛemman yemxalaf, akkagi. Ilaq ad tili, ayen umi ad iṭuqqet wayen nniḍen, yeɛni la diversité. Sin akkin, ad d-tiniḍ ayen yettḥazen imdanen, ayen ttidiren imdanen. Ur tezmireḍ ara ad tessefruḍ ɣef tlufa ur nḥuz ara imdanen, imdanen ad ttilin, axaṭer kečč d amdan, d ayen akken ddren i teddreḍ, wigad yellan am keččini, mačči kečč aql-ak deg yiwet n ddunit, nitni deg ddunit nniḍen. Ihi ttaɛraḍeɣ ad d-iniɣ ayen akken bɣan akk ad d-inin imdanen, ur zmireɣ ara ad iliɣ di yiles-nsen, ur zmireɣ. Acu ttaɛraḍeɣ ad waliɣ d acu ttidiren, d acu i ɣ-iḥuzan akk, ad t-id-ssufɣeɣ deg usefru. Atan amek, sin akkin, am akka, ad tekkseḍ awal, ad d-ternuḍ wayeḍ, yella wawal, ad tafeḍ, ad tesqedceḍ, yella umawal, dictionnaire Dali, yewwi-d aṭas imeslayen n teqbaylit n lqern wis 18, 19. Smuquleɣ tikwal akkagi ma yili awal ur t-ufiɣ ara di teqbaylit, ad ruḥeɣ ɣer din. Ma ur t-ufiɣ ara, ad muqleɣ imeslayen-agi imaynuten, yeɛni néologisme, ma yili ilaq. Mi ma afeɣ awal di teqbaylit, ttawiɣ-t-id kan s teqbaylit. Atan amek, d yiwet n temsalt, amedyaz ur yezmir ad tt-id-issefhem, am akken d isefra-nni i yi-ttarun, mačči i k-id-ttarun. D tamedyazt i k-id-issenṭaqen. Akka, akka. Akka. Tella yiwet taluft, ur ẓriɣ ara ma tzemreḍ ad aɣ-d-tefkeḍ akkagi tamuɣli-k fell-as. Tenniḍ-d, ma akka tettmeslayeḍ, tenniḍ-d dakken mi ara nettaru amedyaz win yessefruyen, ma ad d-yaru, tenniḍ-d yettaɛraḍ ad d-yerr qbel tikti, d tikti daxel n wayen akken i deg usefru-nni, kter n wayen nniḍen, c'est-à-dire d tikti-nni d ṣṣeḥ, d tikti-nni d ṣṣeḥ, am wigad icennun, neqqar toujours c'est la chanson à texte, c'est-à-dire ilaq le texte-nni ad yili yewzen, yeǧhed, et tout ça, nernu-d daɣenni, yella daɣenni une autre sorte, neqqar le texte engagé, ad twaliḍ même aṭas n wigad isefran cnan, isem-is, neqqar-d c'est un chanteur engagé, parce que la poésie-nni i ixeddem, neɣ isefran i ixeddem, c'est une poésie engagée. Yak. Donc, axaṭer ayɣer nɛedda-d deg aṭas n tlufa, am akken tamedyazt, c'est une résistance, c'est un outil de résistance. Nettqaraɛ yis akkagi kan, ayen akk ɣ-d-yettasen. Keččini d tamuɣli-k ar ass-agi kan, est-ce que ad neqqim kan dɣa toujours ad neqqar la poésie, tizlit, ilaq que ce soit de la chanson engagée, neɣ nezmer daɣen ad nexdem ciṭaḥ, am akken qqaren wat zik-nneɣ, ciṭaḥ i telwiḥt, ciṭaḥ i terwiḥt. C'est-à-dire ad nelhi ciṭaḥ deg usefru-nni pour rêver, pour voyager, ciṭaḥ n wayen ilhan, nezhu, akkagi des tableaux anda imdanen ad argun, ad walin ccbaḥa, tudert igerrzen. Est-ce que nesɛa azref ad nuɣal ar wayagi, neɣ ilaq toujours, ma d-yessefru yiwen, ma mačči d la poésie-nni, le texte-nni, il est pas engagé, ur d-yessutur ara, ulac deg-s ayennat, ad s-nini tagi diri-tt tezlit-agi neɣ diri-t usefru-agi. D acu d tamuɣli keččini ɣef wannect-agi? Nekkini tamuɣli-inu, ttwaliɣ tazwara ar wayen i ɣ-d-izzin ar twennaḍt. Di twennaḍt, mačči yiwen ujeǧǧig i yellan. Ilaq ad ilint akk tmuɣliwin. Tura, yal wa amek i tḥuza ddunit. Yella yiwen ad tafeḍ tceggeb-it lɣerba, ad yessefru ɣef lɣerba. Yella yiwen ad tafeḍ yebɣa ad yessefru ɣef ijeǧǧigen, ad yessefru ɣef ijeǧǧigen. Ilaq ad yili akk i tmedyazt, axaṭer am akken ma truḥeḍ ɣer restaurant ad teččeḍ, mačči yiwet lmakla i yellan, mačči yiwet le menu i yellan. Ad teččeḍ seksu, ad teččeḍ spaghetti, ad teččeḍ, ilaq yal wa d ayen akken tnudaḍ ara tafeḍ. Amedyaz tura, amek ara d-iniɣ, ad d-yini ayen akken swayes iḥulfa, ayen akken swayes yumen. Ɣef wannect-agi ilaq ad ilin aṭas n wudmawen n tmedyazt, mačči kan d tilufa. Nebɣa ad neffeɣ si tlufa-agi. Tikwal ma tessefruḍ ɣef taluft daɣen, mačči axaṭer tḥemmleḍ tilufa, tikwal tebɣiḍ ad teffɣeḍ si taluft-nni, tebɣiḍ ad teffɣeḍ s ayen yelhan. Deg usefru-nni s-qqareɣ azekka ad d-inqer yiṭij, ad nettu iḍ asemmaḍ. Bɣiɣ ad neffeɣ seg yiḍ-nni asemmaḍ, bɣiɣ ad d-inqer yiṭij. Ilaq ad ilin akk. D acu kan, amek ara d-iniɣ, amek i d-tettas l'inspiration, tezmireḍ ara ad teqqimeḍ kan akkagi, ad s-tiniḍ ass-agi ad ssefruɣ ɣef tedyant-agi neɣ ɣef taluft-agi. Yettusemma d asefru-nni ad d-yeffɣen, ad k-id-issenṭeq, mi ilaq ad yili akk, am akka d-tenniḍ, yettili ɣef wannect-agi, mačči yiwen umedyaz i yellan, yal wa d acu n sselɛa i yesɛa. Mais tu es d'accord avec moi, ẓer ma zemren ad nemxalaf tamuɣli, belli nessenqad aṭas, on critique beaucoup la poésie, ma d agla, elle est xfif, c'est-à-dire c'est un peu de légèreté deg-s, ulac, le texte, il est pas yeǧhid ara, il est pas puissant, c'est pas un texte engagé. Est-ce que tineggura-agi kan, dans l'espace, bien sûr, deg wayen akk anda i tt-nesmeslay irkelli, ama di rradyuwat, ama deg wayen nniḍen, est-ce que teskiḍ, mais tu es d'accord ou pas, hein, tzemreḍ ad tiliḍ mgal aussi, mačči kif kif amek nettwali. On critique beaucoup ça. C'est-à-dire, amzun akken ar ɣur-neɣ asefru neɣ tizlit, axaṭer asefru d tizlit d asefru yettwacnan. Est-ce qu'il est beaucoup critiqué ou pas ? Quand, tura, voilà, ur ẓriɣ ara, est-ce que, voilà, ama tiktiwin, ama akka d-nniɣ, ilaq ad ilin akk, ama akka d-nniɣ, ma truḥ tura ɣer restaurant ad teččeḍ seksu, mačči am akken ma truḥeḍ ɣer McDonald's ad teččeḍ fast food. Mačči kif kif. Ihi, di tsekla, di tmedyazt, ilaq ad ilin akk. Syin akkin, d amdan ad ixtir, d ayen akken tebɣiḍ ara tafeḍ. Tura nekk ur zmireɣ ara, tikwal ahat ad ruḥeɣ ad ččeɣ ɣer McDonald's fast food, mais tikwal ad s-iniɣ ad ččeɣ axir seksu nekkini. Axaṭer d wagi, dagi, yal wa, ur zmireɣ ara ad s-iniɣ i yiwen, ilaq ad tesleḍ kan i ṣṣenf-agi isefra. Ilaq ad ilin akk, axaṭer am akka d-nniɣ, tagi d tawennaḍt, mačči yiwen ujeǧǧig i yellan. Tura, s tidet, yella win ur t-yeɛǧib ara, ad tesleḍ ayen akken i k-iɛeǧben. Ur tezmireḍ ad tḥettbeḍ ɣef umdan. Ilaq ad ilin akk, d acu kan, am akka d-nniɣ, ma yella tamedyazt-agi d ayen akk ay ssexdamen taqbaylit, d ayen yelhan. Axaṭer ad ṭṭuqten isefra, mačči yiwen usentel ara yilin, akken taqbaylit ad tuɣal d tamerkantit. Nekk ur s-qqareɣ ara yiwen ilaq ad taruḍ kan isefra-agi ɣef lɣerba kan, neɣ isefra kan ɣef tegrawla, neɣ ɣef tugdut, neɣ ɣef tsertit. Aru ɣef yijeǧǧigen, aru ɣef yifrax, aru ɣef wasif, ayen i k-yehwan. Ɣef ccbaḥa n tudert. Ɣef ccbaḥa n tudert, d ayen yellan di tudert. Akka, d acu kan, amek ara d-iniɣ, ur zmireɣ ara ad m-iniɣ azekka tura ad d-kkreɣ ṣṣbeḥ ad aruɣ ɣef yiṭij. Axaṭer azekka mačči d tamedyazt, yettusemma nekkini ma aruɣ, d ayen akken swayes ḥulfaɣ i d-yeffɣen seg-i. Ula nekkini bɣiɣ ad aruɣ ɣef yijeǧǧigen, ɣef tudert, ɣef tzizwa. Ulac wid yugin tudert. D acu kan, am akka d-nniɣ, ilaq ad nqader ayen i d-itteffɣen, d acu kan tikwal, ilaq daɣen ad nmuqel lxedma zeddigen, axaṭer llant tikwal, am akka d-nniɣ tura nuɣal tezlatin, llant tikwal i tezlatin-nni, lukan tettɛawadeḍ yiwen n wawal, amcic, amcic, 20 iberdan, lɣaci ceṭṭḥen, amcic ur ẓran acu yellan. Tikwal daɣen, ad s-tiniḍ tagi d tidderwect, tikwal d ajeqleb kan, axaṭer daɣen tella tẓuri, am akka d-nniɣ, tella tẓuri, yella wayen nniḍen. Tura amdan, nekk ur s-qqareɣ d acu ara yextir. Yal wa ad yextir ayen yeffɣen fell-as. Nekkini ẓriɣ d acu bɣiɣ, wayeḍ ad yextir ayen yebɣa. Akka. Akka, Ɛli. Bdan ad ttawḍen kra yisteqsiyen n wigad ad d-iṭṭafaren asarag-agi-inek ass-agi kan, dɣa di tewriqt n Facebook n tesdawit unebdu tamaziɣt. Ad k-ten-id-ssawḍeɣ, donc ad d-ɣreɣ amenzu-agi, yeqqar-d azul Ɛli. Alors, imi d-temmeslayeḍ deg ɣef yinig ɣef lɣerba, ad k-yeqqar acuɣer d inig mačči d nnfa neɣ d anejli? Ad k-yeqqar mi tessexdameḍ awal-agi n yinig, acimi ur d-teqqareḍ ara yenfa neɣ inejla? Tura amek ara d-iniɣ, anejli, ma ad d-temmektiḍ tamacahut-nni n uɛeqqa yessawalen, atmaten-nni yennejlan, yeɛni, amek ara d-iniɣ, ma tfehmem s trumit, l'exil, yella daɣen yenfa, donc yenfa ur yezmir ad yekcem ar tmurt neɣ nfan-t. Yella daɣen yinig. Tura amek ara d-iniɣ, mačči yiwet n tegnit i yellan. Yella yiwen yunag, yeffeɣ si tmurt, yekcem tayeḍ, axaṭer iruḥ ad yexdem neɣ iruḥ ad iɣer dinna. Yella wayeḍ yennejla, d imnejli, qqaren-t i teqbaylit, akken winna d imnejli. Ad tafeḍ 20 sna ur d-ikcim ara tamurt, yella wayeḍ ijaḥ, akken ijaḥ ṛṛay-is, akka. Yella wayeḍ daɣen yenfa, ma tenfiḍ, ad tafeḍ deg imedyazen, ttwassnen imedyazen iṛumyen, zik nfan-ten si Fransa, ruḥen anda nniḍen, yettusemma ur ten-ǧǧin ara ad idiren din. Mačči yiwet n tegnit i yellan. Ɣef wannect-agi, imi ṭṭuqqten imeslayen-agi, ayagi yesskanay-d belli mačči yiwet n tegnit i yellan. Tura nekk ma ad d-iniɣ, zemreɣ ad d-iniɣ tuffɣa si tmurt, daɣen-nit, tuffɣa si tmurt-agi daɣen-nit, yeffeɣ tamurt, akka, yeffeɣ tamurt, safi iruḥ ar tmurt nniḍen. Tura mi semmaɣ inig, safi yunag, sens trumit, l'immigration. Mi yella wayeḍ s tidet, yella win inejren, yella yiwen yenfa. Mačči yiwen i yellan. Imi d-tudreḍ akk imeslayen-agi, Ɛli, yernu txedmeḍ-d yiwen usefru ɣef Ccix Lḥesnawi, am akken tettmeslayeḍ yid-s, akkagi kan, c'est un dialogue, tettmeslayeḍ-as. I netta, ẓriɣ d taddart-ik, Ccix Lḥesnawi d taddart-ik, taddart tameqqrant, donc aṭas ahat akkagi keččini, ahat aṭas i d-tufiḍ fell-as, i teẓriḍ fell-as kter n wiyaḍ, axaṭer telliḍ tettekkaḍ akkagi kan ccɣel di taddart anda i d-yekker i d-tekkreḍ. I netta, anda ad t-nerr? Yennejla, yenfa, neɣ amek, anda i nezmer ad nerr ṛṛwaḥ-nni n Ccix Lḥesnawi netta si tmurt n Leqbayel? Xaṭer d ayen i t-iqerḥen, mi anda i nezmer ad t-nerr, anta taxxamt i anda nezmer ad t-nerr? Wagi d yiwen usteqsi s uzal-is, ma walaɣ kan ar tezlatin-ines, ad s-yini nruḥ aseggas ɛamayen, tuɣalin ulac. Wagi mačči d inig, wagi am akken ad d-tiniḍ yegzem akk tmurt, wagi d anegzum akk tmurt, zemreḍ ad d-tiniḍ yennejla, axaṭer ur d-yuɣal ara, atan di Fransa i yemmut. Lḥesnawi, tadyant-ines temxallaf ɣef wid yettruḥun ar tmurt, wigad iruḥen ttuɣalen, akken ma ruḥen ar tmurt, akken wigi les immigrés yusan si Fransa, inagen. Lḥesnawi, s tidet, d anejli, netta yennejla ur d-yuɣal ara yakk, laxbar, d tuffɣa ubarriq. Ukas yenna asmi yella meẓẓi uqbel ad yeffeɣ, yenna-yas asmi ara ffɣeɣ, d tuffɣa ubarriq, ulac tuɣalin. D yiwen n yinig qerriḥen, i wakken ad nefhem Lḥesnawi, aṭas i d-yenna di tezlatin-ines, ma walaɣ ma as-yini nruḥ aseggas ɛamayen, tuɣalin ulac. Ayagi d ayen yessefham-d, mi sxedmen l'interview-nni, wi t-yesteqsa winna ucennay Ɛebdelli mi iruḥ Rosalie de Réunion, mi s-yenna Tizi Uzzu c'est fini, Taɛzibt c'est fini, l'Algérie c'est fini, ɛla xaṭac ur ikemmel ara ad d-yini acimi. Yettusemma dayen yegzem akk akk tmurt. Wagi mačči d inig, wagi, ad d-iniɣ, iɛedda tilisa akkin i yinig, wagi d anejli, wagi dayen yegzem akk tmurt, dayen d taɣawsa nniḍen. Tanemmirt a Ɛli. Ugar, yella yiwen n usteqsi nniḍen, yeqqar-d gma-tneɣ neɣ weltma-tneɣ, xaṭer ur d-ɣriɣ ara anwa i t-id-iceggɛen. Ugar n sin leqrun i nettidir tamurt, i tettidir tmurt n Leqbayel s yinig, depuis deux siècles. Acimi ar tura neqqar-as tawaɣit? Yal tafamilt tesɛa iminigen neɣ timinigin. Ad k-iqqar acimi mazal neqqar-as i yinig d tawaɣit, alors que tifamilin akk sɛant iminig neɣ timinigt. Tura, am akken d-nniɣ, d tunes-nni n Ccix Muḥend, yal yiwen amek i tt-iwala. Yiwen tura, lɣerba-agi neɣ tuffɣa si tmurt, ad s-nsemmi, d ayen yeffɣen fell-as, axaṭer yufa iman-is di tmurt. Yella wayeḍ, yeǧǧa iẓuran-is di tmurt, yeǧǧa tawacult-is, yeǧǧa idles-ines, yeffeɣ mebla lebɣi-s. Yiwen ɣur-s d tawaɣit, lameɛna nekkini ur cukkeɣ ara ass-agi win yeffɣen si tmurt n Leqbayel neɣ si tmurt n Lezzayer neɣ si Tmazɣa, ur cukkeɣ ara win ak-inin d ayen igzem akk tmurt f lebda. Ur lukan di targit ad d-immekti tamurt, axaṭer ur tezmireḍ ara. Tura ma yili yiwen yeffeɣ meẓẓi, aseggas ahat ur yecfi ara. Mi ma yili yiwen ɛṣan iɣsan-ines, d tawaɣit, axaṭer tamezwarut, Leqbayel i yeffɣen akk si tmurt deg iseggasen ar taggara n ṭṭrad wis sin, d laẓ i ten-iwwin, d aɣrum i ten-iwwin, tin as-yenna Lḥesnawi di tezlit-nni, a yemma, yemma, ffɣen, yewwi-ten laẓ, yewwi-ten lḥif, sin akkin si timunent n tmurt armi d ass-agi tilufa n tdamsa, tilufa n tsertit, tilelli, izerfan n umdan, ur ffiɣen ara kan s lebɣi-nsen, aṭas i yeffɣen mebla lebɣi-nsen. Dagi d tawaɣit. Mi yella wayeḍ, ahat yeffeɣ, yebɣa ad iḥewwes, win yeɛǧeb-it lḥal, win ak-yini nekkini mačči d tawaɣit, ur ttezziɣ ara akk ad d-uɣaleɣ ɣer tmurt. Lameɛna, qlilit wigad-nni, axaṭer win ara yeffɣen akken ur ttezziɣ ara ad d-uɣaleɣ ɣer tmurt, yella wacu i t-iqerḥen di tmurt, d tawaɣit daɣen-nni, axaṭer d lekdeb akini, win ad ffɣeɣ kan akka, ad teǧǧeḍ imawlan-ik, imeddukal-ik, amkan deg i d-tekkreḍ, ad tgezmeḍ kan akkagi. Ssaɛt-agi, nekk ur walaɣ ara tignatin am tigi. Ula d Lḥesnawi i yeffɣen ur d-yuɣal ara, zemreɣ ad d-iniɣ Lḥesnawi, axaṭer yella wayen i t-iqerḥen. Sliman Ɛazem, ad fell-as yeɛfu Rebbi, daɣen yeffeɣ, ur d-yuɣal ara, yebɣa ad d-yuɣal, mi yella wayen i t-iqerḥen, yeqqim din. Atan ihi, ma nesseqdec awal-agi twaɣit, lameɛna ahat yezmer yiwen ad k-yini nekkini, awi-d kan ad ffɣeɣ di tmurt. Acu kan, ad s-iniɣ i wagi ma ad d-yini akkagi, ad t-id-yini akkagi di tmurt, rju ad teffɣeḍ, ad nwali d acu ad d-tiniḍ. Axaṭer ma tili di tmurt yeshel, ad k-yini awi-d kan ad ffɣeɣ, acu twaɣit-agi, acu tmurt-agi ad ffɣeɣ kan. Rju ad teffɣeḍ ad twaliḍ, syin akkin ad nehḍer. Axaṭer ur tjerrbeḍ ara, ur tezmireḍ ad teẓreḍ. Yeshel s wawal akkagi, mi ma ad tidireḍ deg yinig, ad tesɛuḍ tamuɣli nniḍen. Atan amek ttwaliɣ nekk. Ad tesɛuḍ tamuɣli s yinig. Tenniḍ Ccix Lḥesnawi yella wayen i t-iqerḥen, Sliman Ɛazem ahat daɣen yella wayen i s-yugin i wakken ad yuɣal. Axaṭer, Ɛli, ur ẓriɣ ara, twalaḍ akken ma llan Leqbayel i d-yeffɣen si tmurt n Leqbayel, ruḥen-d akk si tudrin, xas ffɣen-d si taddart, meɛna taddart leɛmer teffiɣ aqerru-nsen. C'est-à-dire, ya ass-agi tella yiwet n tidet, d tidet tessefraḥ, nekkini di tmuɣli-w tessefraḥ, parce que aseggas-agi kan nesɛa acuddu-nni i nesɛa ɣer taddart yeǧhed mliḥ. Akken bɣunt ssebbat akkagi i d-yenfan neɣ i yeǧǧan ɣac ad ruḥen, yal kulli. Lameɛna, on a quand même un lien viscéral avec le village, c'est-à-dire acuddu i nesɛa ɣer taddart, am akkenni mačči akk d win akk i izemren ad yegzem neɣ ad yeqqers. Neɣ akka, Ɛli? S tidet, axaṭer iẓuran-nneɣ din i ten-neǧǧa, d tin as-yenna, am akka d-tenniḍ, neffeɣ taddart, taddart tezdeɣ-aneɣ, Sliman Ɛazem ad fell-as yeɛfu Rebbi, mi s-yenna, nekk zedɣeɣ anda nniḍen ɣef tmurt, kemm tzedɣeḍ ul-iw. Iẓuran din i ten-teǧǧiḍ. Tameslayt-ik, idles-inek, tawacult-inek, imdukal-inek, imukan ideg i tettɛeddiḍ, nekkini ass-agi d awezɣi, yiwen ad k-yini dayen ttuɣ akk tamurt-nni. Ma ula di tirga-inek ur zmireḍ ad tt-tettuḍ, axaṭer sin i d-tusiḍ, u yerna am akka d-nniɣ, amur ameqqran ffɣen mebla lebɣi-nsen. Yella win yeffɣen axaṭer yebɣa am akkenni ad yaf ayen nniḍen, ad iwali ayen nniḍen, tura d-qqareɣ akk medden, yal wa d acu d ssebba n tuffɣa-ines, lameɛna ma yella tekker-d di tmurt-nni, axaṭer akken i s-yenna winna, lukan terbiḥeḍ ay ul, tamurt i nesɛa ur tt-tettafeḍ ara anda nniḍen, aql-aɣ nwala akk timura neffeɣ anda nniḍen, ma truḥeḍ ɣer tmurt, d taɣawsa nniḍen, axaṭer d imawlan, d lejdud, d tameslayt-ik, d iẓuran-ik, aṭas n tɣawsiwin, am akken ma truḥeḍ s axxam-ik, ay amdan, ma truḥeḍ s axxam-ik, mačči am akken ma tiliḍ deg yexxamen n medden, mačči kif kif. Annect-agi d ayen ur yezmir ara umdan ad t-id-yessefhem, axaṭer deg-s i yella. Deg-s i nettɛici. Yella yiwen usteqsi nniḍen i keččini, Ɛli, yeqqar-ak-d, azul a Mass Ɛli Ɛekkac. Ak-yeqqar si tama nniḍen, waqil wagi d yiwen akkagi umeddakel neɣ tmeddakelt, c'est la même question, c'est une suite de, d aḍfar i d-yeḍfer wayen i d-yenna deg message n amenzu. Yenna-yak si tama nniḍen, ma nezzi ɣer uzuzzer n tutlayt, ilaq daɣen imedyazen neɣ wid yettarun ungalen, ilaq ad d-qqaren sya ɣer da awalen atraren. Neɣ ma ulac awalen ur nettwaqdac ara, awal ilaq ad yettwasemras akken ad yazzel. Ilaq ad t-nessexdem i wakken ad yazzel. D tidet, tamedyazt s umata tettili d taɣerfant, populaire, maca tlaq-aɣ daɣen tmedyazt takadimit. Acu tenniḍ a Ɛli, acu d tamuɣli-inek i wayen akka i d-yenna gma-tneɣ-agi? Tanemmirt ɣef usteqsi-agi. Nekkini, s-iniɣ kan i gma-tneɣ-agi ad imuqel d acu d-nnan imusnawen, atan gma-tneɣ Remḍan Ɛeccab, netta d amusnaw di tutlayt n teqbaylit, yekteb-d yiwen n udlis yeɛnan lexique n teqbaylit. Ass-agi, asteqsi-inu, ma twaliḍ akkagi deg waṭas n tilivizyuwat-agi n teqbaylit, neɣ di ṛṛadyu, ad tessemḥaseḍ, tikwal ur tefhimeḍ ara acu ad d-qqaren. Ilaq ad ddmeḍ amawal. Nekkni, nekk i ixedmen di ṛṛadyu tis snat, di lawan-nni nesseqdac imeslayen-agi, tasertit, tadamsa, aṭas imeslayen. Di lawan-nni, aṭas n yemdanen ur ten-nfehhem ara. Ass-agi nekkini i ixedmen dinna di ṛṛadyu tis snat, di lawan-nni, zemreɣ ad d-iniɣ nella di l'avant-garde, imeslayen-agi imaynuten. Ass-agi nufa-d iman-nneɣ teǧǧa-yaneɣ tmacint, imeslayen-agi ur ten-nessin ara. Ma tettmeslayeḍ akked yimdanen ur k-d-fhimen ara, ad testeqsiḍ iman-ik, uma tettmeslayeḍ i yiman-ik neɣ i lḥiḍ? Tagi yiwet. Tis snat, ma yili awal yella di teqbaylit, axaṭer ass-agi, axaṭer akken aṭas nemmeslay tamaziɣt, ass-agi ilaq ad nemmeslay taqbaylit, tagi nettmeslay. Ma mmeslayeɣ deg tacawit neɣ tatergit, ur ttfehmeɣ ara, ur yi-d-fehhmen ara. Imeslayen-agi imaynuten lhan, ma yella ulac-iten di teqbaylit. Ma yella llan di teqbaylit, acimi ad d-tawiḍ ameslay nniḍen, ahat win akka i t-isqedcen, ur yeẓri ara d acu d lmeɛna-s. Ad d-tiniḍ tadamsa, neɣ asenfar, neɣ asentel, neɣ aɣerbaz, ad truḥeḍ tura s tamɣart, ad s-tiniḍ aɣerbaz, ad k-tini d acu-t a mmi, d acu-t leɛǧeb-agi, d acu d aɣerbaz-agi? Axaṭer ur tt-tessin ara, d lḥeqq-is. Tura, lukan imeslayen-agi, axaṭer ilaq lweqt daɣen i lakul. Ilaq ad iddu lakul akked imeslayen-agi. Ilaq ad neddu akked lakul. Tura, aṭas deg-neɣ, nekkni ur neɣri ara akk taqbaylit-agi di lakul, nettmeslay ur tt-neɣri ara. Tura, imeslayen-agi d-yennulfan, ilaq s les étapes, tella tpidagujit. Aṭas ur nelli ara d iselmaden, ur ssinen ara tapidagujit, ad skecmen iman-nsen s annar i ten-ixḍan. Nekk ttwaliɣ yal wa ad imuqel deg wannar-ines, llan imusnawen, ad ten-nesteqsi. Nekk hedreɣ d waṭas d imedyazen yettwassnen d imusnawen, akken tamezwarut, win yebɣan ad ixdem, ad iḥdec, ad iɣer, ilaq ad tmeslayeḍ tameslayt i yettmeslay uɣref, imdanen yettmeslay di tmeddurt n yal ass. Tagi d tazwara. Neɣ ma ulac, ulac wa i k-d-ifehmen. D acu, tikwal ad teskecmeḍ imeslayen ulac di teqbaylit. Yella wayen umi qqaren l'emprunt, ad t-id-tawiḍ si tmeslayin nniḍen. Yella wayen ad d-tiniḍ tilivizyu, ad d-tiniḍ takuzit, la cuisine, tesseqdac-it. Acu tikwal daɣen-it, tzemreḍ ad d-tawiḍ néologisme-agi. D acu kan, ur ilaq ara ad tesṭuqteḍ aṭas imeslayen-agi imaynuten, am akken ma tessewwayeḍ, ma tesṭuqteḍ lmelḥ, teẓriḍ d acu yeḍran deg useqqi-nni. Ihi, llan imusnawen deg uḥric-agi, nekkini mi xedmeɣ, steqsaɣ, qeṣṣreɣ akked imusnawen, walaɣ, ḥetceɣ, ma yella ad d-tawiḍ kan imeslayen-agi umawal, anwa ara k-d-ifehmen? Tagi d tamuɣli-inu. Tamuɣli-inek, Ɛli. Ma rniɣ-d kan yiwen n wawal kan ɣef mi d-tenniḍ, c'est vrai que la chaîne 2, kan qqaren tajmilt-is meqqret, lukan ulac-itt di lawan-nni, teṭṭef-d aṭas taqbaylit, et puis ahat taɛkumt ẓẓayet aṭas ɣef ineɣmasen, ɣef les journalistes, parce que txeddmem akkagi un choix du langage journalistique ad txedmem deg iseggasen-nni, anda ḥaca ṛṛadyu tis snat i yellan. Llan daɣen aṭas imeslayen n taɛrabt, Ɛli, i ssexdamen ineɣmasen, ur ẓriɣ ara est-ce que c'était imposé neɣ ala, mais il y avait beaucoup de mots llan di teqbaylit, mais d ugad taɛrabt i yeṭṭfen akkagi kana tasawent. D nitni i yeṭṭfen aṭas n umḍiq dans le langage-nni journalistique di ṛṛadyu tis snat. Kečč imi telliḍ dinna, ma tzemreḍ ad ɣ-d-tefkeḍ tanagit-ik avec le recul aujourd'hui, hein. Akka, s tidet, ay akka d-telliḍ, d ayen yellan, nekkini mi d-kecmeɣ dinna di 87, am akka d-telliḍ, llan wid yessexdamen, yesseqdacen taqbaylit, am akka nettmeslay, dɣa s-iniɣ tajmilt-nsen d tameqqrant, gma-tneɣ Belqasem neɣ Buxalfa, wigi d lakul n ṛṛadyu tis snat, Ɛebdelqader, aṭas dinna d taqbaylit-agi nesseqdac. Llan wiyaḍ daɣen, am akka d-tenniḍ, sseqdacen aṭas imeslayen n taɛrabt, acimi? Axaṭer ɣran s taɛrabt, tikwal daɣen-it isehel-asen lḥal, ur ttruẓun ara aqerru-nsen. Tfehmeḍ amek? Llan wiyaḍ daɣen-it i d-ikecmen, am nekkni i d-ikecmen 87, nessekcem-d imeslayen-agi imaynuten n tmaziɣt, amawal n Dda Lmulud, yakk daɣen-it d teqbaylit n yal ass. Axaṭer tura, yal wa amek, am ass-agi tura di tmetti-nneɣ n teqbaylit neɣ di Lezzayer, llan wid yettmeslayen kan taqbaylit, llan wid yessexlaḍen s taɛrabt, llan wid yessexlaḍen s trumit, llan wiyaḍ d abumexluḍ. Yeɛni d ayen akken yellan di tmetti i nettaf di ṛṛadyu ɣef leḥsab n yemdanen. Tura ma yili yiwen ifaq s temsalt-agi, dɣa atan ad yemmeslay kan s teqbaylit, ma yili yiwen ur d-yeclig ara, neɣ d ayen kan i s-tefka tmusni-ines, akken i s-yeshel, dɣa atan ad tt-yawi d abumexluḍ, ad k-yini kif kif, maɛlic, awi-d kan ad nehder akken ttmeslayen medden, netta ala, ma temmeslayeḍ tura di ṛṛadyu neɣ tilivizyu n teqbaylit, s teqbaylit, mmeslay kan s teqbaylit. Ma truḥeḍ ɣer tilivizyu n trumit, mmeslay s trumit. Ma truḥeḍ ɣer taɛrabt, mmeslay taɛrabt. Nekkni tikwal ad sḥissfeɣ fell-as, ass-agi, s tidet, Yella wanida d abumexluḍ, axaṭer ur ttruẓun ara imdanen aqerru-nsen, ur ttcrigen ara di tmeslayt. Yella wayen, ẓriɣ amek, yella yiwen yečča ul-is, yella yiwen yečča-t wul-is, atan amek tella tedyant. Akka ɣari. Akka ma d-tiniḍ leḥbab samɛin, voilà, imeddukal i d-isellen. Yella aṭas wawal-agi. Nekni neɛreḍ, justement, nekni neɛreḍ akken, amek ara d-iniɣ, ad t-id-nerr uɣmis-nni s teqbaylit, nexdem ayen umi nezmer, lameɛna nufa-d wid i ɣ-izwaren dinna, aṭas i ixedmen, aṭas. D tidet. Tajmilt akk, dɣa ass-agi ma nezmer ad d-nini tajmilt akk i wigad i iqedcen akkagi kan di ṛṛadyu tis snat. Yernu ṭṭfen dinna, axaṭer mi nekcem ar dinna, tella d la sous-direction, ttwaḥeqren, akken i ṭṭfen dinna, axaṭer tajmilt meqqret i yimezwura-nni, ṭṭfen dinna, nekni mi d-nekcem daɣen newwi-d tamusni, ass-agi daɣen aṭas ilmeẓyen i d-ikecmen, daɣen abrid ɣezzif ar zdat. Yal wa ad d-yawi tamusni-ines. D tidet, tajmilt-nsen meqqret, dɣa tewweḍ yerna meqqret, nettak-asen azul d aḥmayan ass-agi akken ma llan, ma llan wigad aɣ-d-isellen, mačči d yiwen ad d-nader isem-is, mais nettak-asen azul d aḥmayan syagi si tesdawit unebdu tamaziɣt. Ɛli, yella useqsi nniḍen daɣenni. Arǧu, wagi gma-tneɣ isem-is Amcum Amezwaru. Iqqar-ak, atan yuɣal-d ar usteqsi-nni mi d-temmeslayeḍ ɣef wayen yeɛnan inig, iqqar-ak inig d targit n yal amdan di tmura ur nezmir ara ad tečč imedyazen-is. Tura Leqbayel ttinigen ar Luṛup, ar Marikan, yerna aṭas deg-sen yeqqnen am, yegganen am llufan, am llufanat, am ṭufanat. Ǧǧan tamurt am imeḥbas d-iffɣen si lḥebs, aṭas i yettinigen ur ǧǧan tamurt neɣ tarwa. Bon, d tikti akka i d-yerna gma-tneɣ-agi. Ɛli, tanemmirt ɣef teqbaylit-ik tazedyant, teqqareḍ-d aṭas s wawalen-nsen merra. D acu ɣur-k asefru aqbayli i tḥemmleḍ ugar ɣef wiyaḍ? Ha-t-an, ad k-iqqar, efk-aneɣ-d asefru akk i tḥemmleḍ, ton poème préféré. Wagi d yiwen usteqsi yeshel, yewɛer, am akken ma testeqsiḍ amdan, ad s-tiniḍ d acu ara tferneḍ di tfekka-inek, d ifassen-ik, neɣ d iḍarren-ik, neɣ d aqerru-k, ur tezmireḍ ara, axaṭer dduklen akk, ɣef leḥsab, yal tikkelt d acu usefru ara tḥemmleḍ, yal tikkelt d acu usefru ara k-iḥazen. Ma yella tferḥeḍ, ad tḥemmleḍ asefru-nni n lferḥ. Ma yella tufiḍ asefru i d-imeslayen ɣef taluft-nni di teqlalḥeḍ, dɣa ad tebɣuḍ asefru-nni, ur tezmireḍ ara ad tferneḍ, axaṭer am akken ma ad tferneḍ, ad s-tiniḍ acu tḥemmleḍ, ma d anebdu, neɣ d ccetwa, neɣ d tafsut, neɣ d ḥertadem, yal, amek ara d-iniɣ, yal aggur neɣ yal lefṣel yesɛa azal-ines, d yiwen usteqsi iwɛer ɣef leḥsab n wakken ad tidireḍ ay amdan, ur tezmireḍ ara akkagi. Nekkini isefra, s kra n usefru icebḥen, i iḥuzan, ḥemmleɣ-t, ur zmireɣ ad d-iniɣ d yiwen neɣ d sin, yal tagnit d acu usefru ay iɛeǧben, ɣef leḥsab n wakken ma yella tferḥeḍ, asefru-nni n lferḥ ad k-yeɛǧeb, ma yella tḥezneḍ, asefru-nni n leḥzen, ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ kan akkagi, iɛǧeb-iyi usefru-agi, ala. Gma-tneɣ yenna-yak-d ɣef usefru i tḥemmleḍ gar wiyaḍ. I imedyazen, est-ce que tesɛiḍ akkagi imedyazen i tḥemmleḍ, teɣriḍ-ten, ɛeǧben-k, tamedyazt-nsen, ccɣel tufiḍ-tt d tamusni, et que tu tzemreḍ akkagi kan, tu peux les conseiller aussi i wigad iḥemmlen tamedyazt. Nekk ad d-iniɣ isefra imezwura yakk i sliɣ d isefra n yimɣaren n temɣarin, d isefra n zik, d ayen i yi-ɛeǧben aṭas. Syin akkin, ufiɣ isefra n Si Muḥend U Mḥend deg udlis i yekteb Mulud Firawen, isefra n Si Muḥend. Syin akkin Mulud Mɛemmri yekteb isefra n teqbaylit n zik, poème kabyle ancien. Aṭas isefra dinna, d agerruj. Sliman Ɛazem, ad iniɣ, netta d lakul n tmedyazt teqbaylit. Lḥesnawi, aṭas, llan daɣen isefra nniḍen, Muḥya, ad iniɣ Muḥya daɣen d lakul. Akk d imedyazen i d-yernan aṭas syin akkin, yeɛni mačči d yiwen, ad iniɣ s kra n wayen yelhan di teqbaylit, ḥemmleɣ ad s-sleɣ. S kra n wayen usefru n teqbaylit yelhan, icebḥen, ḥemmleɣ ad s-sleɣ. Ɣef leḥsab n tmeẓẓuɣt, ma teɛǧeb tameẓẓuɣt, mačči d nekkini i yettextirin. Ma k-yeɛǧeb umeẓẓuɣ-ik, ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ diri-t, mačči d yiwen. Meɛna ad d-iniɣ akka, Si Muḥend U Mḥend, Sliman Ɛazem, wigini d, yeɛni d tigejda n tmedyazt n teqbaylit. Tanemmirt Harry. Yella yiwen daɣen usteqsi, d gma-tneɣ neɣ d weltma-tneɣ. Yeqqar-d, wagi ad t-id-s-trumit, yenna-k les Kabyles qui ont fui tamurt, ce n'est pas, mačči ɣef uɣrum, ce n'est pas pour le pain, mačči d aɣrum i ten-id-yewwin, ttnadin tugdut lakked tlelli. Yeqqar-d dakken ttnadin, tagi d ṣṣeḥ, yella wayagi, ils ont fui pour chercher la démocratie dans les pays démocrates. Tura tagi d tuffɣa, nekk ad iniɣ wigad yeffɣen, axaṭer tagi, fuite, tarewla-agi, awal-agi, il est un peu péjoratif, ilaq ayen umi qqaren la définition de concept yiwen yeffeɣ si tmurt, am akka d-nniɣ, ma ad nmuqel amezruy n Leqbayel i yeffɣen si tmurt, aṭas n tsebbiwin, mačči d yiwet, am akken d-nniɣ di tazwara. Tella tdamsa, ass-agi tura ad testeqsiḍ ilmeẓyen di tmurt, ur la nxeddem ara, ur nesɛi ara lxedma, ad k-inin ur la xeddmeɣ ara, ad ffɣeɣ i wakken ad ruḥeɣ ad xedmeɣ. Tagi d tamezwarut, ar taggara, iseggasen 40, 50, d lḥif i ten-yewwin d laẓ, s tidet llan ttwaḥeqren seddaw umnekcam afransawi. Llant ssebbat nniḍen daɣen, tasertit, tilelli, yella yiwen daɣen i yesɛa idrimen, yebɣa ad yeffeɣ anda nniḍen, am akka neẓra wigi yeffɣen, llan wigi ad xedmen s leɛtab-nsen, wwin-d idrimen, ruḥen zedɣen di tmura nniḍen, llan wiyaḍ ukren idrimen, ruḥen uɣen ixxamen di tmura nniḍen. Mačči yiwet n ssebba i yellan, axaṭer ma nenna-d d tugdut kan, neɣ d tilelli kan, ayagi d yiwet n tmuɣli, llant tiyaḍ, yiwen yeffeɣ iruḥ ad iɣer, yiwen iruḥ ar dinna d tawacult-ines, yesɛa imawlan-is dinna, yiwen izweǧ ar dinna, yal wa d acu i t-yewwin. Axaṭer annect-agi ilaq ad yili yiwen n weḥtac, neɣ ayen umi qqaren une enquête sociologique s telqay, sɣur imusnawen, akken ad d-sfehmen d acu yakk i d ssebbat n yinig. Ur nezmir ara ad tt-ncudd kan ar yiwet, ad k-yini ffɣen kan ɣef ssebba-agi. D acu la preuve i tesɛiḍ? Illa wayeḍ, d ayen i t-yewwin. Axaṭer annect-agi ilaq ad neǧǧ imusnawen tikwal, ma yili d ameslay kan akka, tura nmeslay di lqahwa, yiwen ad k-yini win ay yeffeɣ akka, meɛna ilaq imusnawen, abeɛda n tsusyulujit neɣ umezruy neɣ n tdamsa, ad d-mudden yiwet n tmuɣli n tesdawit, akken ad nẓer s tidet. Ass-agi, yella wayen neẓra, yella wayen ur neẓri ara. Ur nezmir ara kan akkagi, am akken i s-qqaren, ad d-nini yakk yiwet n ssebba yakk i yessufɣen imdanen. D lekdeb, mačči yiwet n ssebba. Yal wa d ssebba i t-yewwin. Tlaq tmuɣli tamusnawt, tamuɣli ad d-ikkin seg unadi akkagi, dɣa nessaram aṭas ara inadin ad arun akkagi kan ɣef lɣerba d yinig n Leqbayel. Yella-d yiwen n wawal akkagi daɣen, ad k-t-id-kemmleɣ Harry, umbeɛd nezmer akkagi ad uɣaleɣ kra isefra. Ma tebɣiḍ. Atan tura. Ad nuɣal ciṭuḥ ar tmedyazt i wakken ad rsen lexwaṭer. Alors, yenna-d gma-tneɣ-agi, yenna-k tuqqna ɣer taddart, imi d-nemmeslay zgelli-nneɣ ɣef ucuddu akkagi nesɛa yeǧhed gar aɣrib ma d-yeffeɣ ɣer taddart, iqqar-d dakken tuqqna ɣer taddart am tayri gar wergaz d tmeṭṭut, tikwal tella, tikwal ulac-itt. S tidet, s tidet. Dɣa deg yiwen usefru, anda s-qqareɣ, ad bḍuɣ yid-m a tamurt, beṭṭu n wergaz d tmeṭṭut. S tidet, beṭṭu-agi, beṭṭu n watmaten, beṭṭu n uqlaɛ seg iẓuran, s tidet, axaṭer nit, tamurt, d acu d tamurt? Tamurt d imawlan-ik, d tayemmat, d ayen akken tḥemmleḍ, d ayen akken teǧǧiḍ. Yewɛer lḥal ma tferqeḍ, ma tebḍuḍ akked wid tḥemmleḍ, d wayen tḥemmleḍ, mačči d ayen isehlen. D wagi, ɣef wannect-agi i sqedceɣ awal-nni d tawaɣit, d lǧerḥ, ahat ur nḥellu ara, axaṭer teffɣeḍ mebla lebɣi-k, am akken ma ad tekkseḍ yiwen, ad t-id-tekkseḍ seg imawlan-is, mebla lebɣi-s, seg wayen akken, s tidet, ad d-iniɣ, mačči d ayen, ɣef wannect-agi d-qqareɣ, ma yili yiwen ur ijerreb ara, tura ma yili di tmurt i telliḍ kan di taddart neɣ temdint ur teffiɣeḍ ara, ad d-tiniḍ ayen i k-yehwan. Mais rǧu ad twaliḍ, syin akkin ad neqqim ad nehder. Ma ur tjerrbeḍ ara, ur tezmireḍ ara ad temmeslayeḍ ɣef wayen ur teddireḍ ara. Yiwen yesɛa baba-s di Fransa 20 sna ur d-yusi ara, ur t-iẓri ara. Amek ara ruḥeɣ ad s-iniɣ lɣerba d ayen yelhan? Ad d-yini telha fell-ak keččini, nekkini 20 sna baba ijaḥ di Fransa, ur t-ssineɣ ara. Neɣ tameṭṭut-nni yeǧǧa wergaz-is di tmurt 10 snin, 20 sna, ad ruḥeɣ ad s-iniɣ telha Fransa d aḥewwes. Amek ara yi-d-muqel? Ihi d win i d-nniɣ, d yiwet n tɣawsa ur neshil ara aṭas, axaṭer lukan terbiḥeḍ ay ul, wigi akk i yeffɣen tamurt, aql-aɣ di tmurt, ahat tamurt-nneɣ tif timura-agi leǧnas, tif Fransa, tif Marikan. Lukan terbiḥeḍ ay ul, aql-aɣ d ayen i nebɣa. Wigi yeffɣen, bɣan tamurt ad tbeddel, ad yili wayen yelhan, imdanen ad xedmen, ad ḍsen, ad ferḥen, ad tili tugdut, tlelli, d ayen i nebɣa. Ameɛna ur t-nufi ara di tmurt-nneɣ, nettaɛraḍ ad t-neqleb anda nniḍen, ahat ad t-tafeḍ, ahat ur t-tettafeḍ ara. Lameɛna beṭṭu d beṭṭu qerriḥen, mačči d beṭṭu isehlen. Yella wayagi. D tidet, lukan yal amdan di ddunit, neɣ yal aɣref di ddunit, icba-yi-d Rebbi yali, win ara yafen akk iman-is di tmurt-is, ur yessaram ara neɣ yettqellib ara ad iruḥ ad ibeddel tamurt. Lukan i terbiḥ ddunit, lukan i terbiḥeḍ ayyur, anda akken kan, c'est dans ton environnement i tzemreḍ ad tiliḍ tgerrzeḍ. C'est-à-dire que tu vas t'épanouir, que tu vas être heureux, que tu vas produire, irkelli. Dɣa, juste une petite parenthèse, Ḥamid Salmi iḍelli yexdem-d asarag dɣa di tesdawit unebdu tamaziɣt, iḍelli yella yid-neɣ, yettmeslay-d ɣef tmeṭṭut taqbaylit, dɣa tin i d-iruḥen ar lɣerba, ba, imi axaṭer awal atan ad t-id-newwi-t-id ɣef tmedyazt n yinig, yefka-d akken amek i tella tmeṭṭut ma tili di taddart, dans son environnement naturel, akken d-nniɣ zgelli-nneɣ, i twennaḍt-is, anda i d-tekker, tcudd ar wakal, tcudd akk-li, din i llan wansayen-is, din i llan wigad tawacult-is, iẓuran-is, imawlan-is, irkelli, yeddu-yi-d ar duk acu xeddment tilawin-a, yenna-d, ssnent tamedyazt, tasekla, ssnent ad sefrunt, c'est des grandes poétesses, yenna-k ttṛebbint, ssnent, c'est des puéricultrices, yenna-d daɣen ssnent ad xedment tamazirt, c'est-à-dire le potager, ayen yeɛnan akk-li, ma akken ma d-tiniḍ tafellaḥt, txeddem-tt akken ilaq, ssnent ad driwint arraw-nsent daɣen-nni, ssnent akk-li imɣan, c'est-à-dire c'est de la médecine, hein, c'est les plantes médicinales et tout ça. Et effectivement, donc, axaṭer deg anda l'environnement anda la tella, dinna i d-tlul, dinna i yufa-t iman-nsent. Seg wakken ad d-tas ar tmurt n lɣerba, yettruḥu-yas akk wanect-nni, ba, yella wayen yettbeddilen akkagi ɣer wemdan. C'est juste, voilà, c'est tamuɣli. S tidet, deg wawal ma ad d-rnuɣ. Tura, s tidet, uguren-agi, meɛna si tama nniḍen daɣen-it, inig daɣen-it yettawi-d ayen yelhan, amdan ad iɣer, amdan ad iruḥ ad d-yaf lxedma nniḍen, ad yissin tutlayt nniḍen, idles nniḍen, ittusemma ad s-ternu di tmussni, ad iwali ayen nniḍen, ayagi daɣen-it amdan-nni ad yuɣal d amerkanti s tmussni. Tura ur d-neqqar ara kan inig d ayen n dir kan. Yella wayen yelhan, yella wayen n dir, d acu kan, yal yiwen, ma ad d-tawiḍ ad teṭṭfeḍ deg iẓuran-ik, ad telḥuḍ ɣer zdat, axaṭer ur tezmireḍ ad tuɣaleḍ d wayeḍ. Akka, ma ad d-truḥeḍ si tmurt, ad teṭṭfeḍ iẓuran-ik, ad d-tawiḍ ɣer wiyaḍ, lameɛna ur tezmireḍ ara ad tuɣaleḍ d wayeḍ. Netta daɣen ur yezmir ad yuɣal d keččini. Ad teṭṭfeḍ deg yidles-inek, acu ad d-tawiḍ tamussni nniḍen, akken ad truḥeḍ ɣer zdat, ad teɣreḍ, ad tissineḍ, ad twaliḍ amek ttidiren yimdanen, tawennaḍt-nsen amek zeddiget, ad tezzizdigeḍ ula d kečč tawennaḍt-inek. Ayagi d ayen yelhan, yeɛni, d yiwet n tegnit deg yamdan ad d-ilmed aṭas. Yella wayen yelhan daɣen deg yinig-agi. Akka kan bɣiɣ ad d-iniɣ uqbel ad d-uɣaleɣ, ma tebɣiḍ, s isefra-agi nniḍen. Atan, Ɛli, ɣur-k, isem-is, xas rnu-d kra isefra, d-tawiḍ kra isefra-inek. Mazal nesɛa cwiya lweqt, akkagi? Mazal-aneɣ azal akkagi n 15 dqayeq, donc xas isefra i d-theggaḍ akkagi, atan ɣur-k, ɣer-iten-id, nezmer ahat ad nekfu yis-sen, ad d-nernu s Tanemmirt. Ihi isefra-agi d isefra i d-ilulen deg yinig, xas ur ttemmeslayen ara qbel ɣef yinig, lameɛna amek yettwali win yettidiren deg yinig timsal neɣ isentalen neɣ tilufa i ɣ-d-izzin, ayen akk i nettidir. Aswagi qqareɣ-as iḍes. Yegguma ad yi-d-yas yiḍes, yejmeɛ-ik-t-id akk wul-iw. Yegguma ad yi-d-yas yiḍes, ṭṭfeɣ lǧemɛa d yiman-iw. Yegguma ad yi-d-yas yiḍes, ttemɛebbareɣ d usummet-iw. Amek ara d-yas yiḍes mi ara iseggex wul-ik? Amek ara d-yas yiḍes mi ara yerwi walleɣ-ik? Amek ara d-yas yiḍes mi ara d-temmektiḍ taluft-ik? Iḍes iṣaḥ-d win ihennan, iḍes iṣaḥ-d win irekden, iḍes iṣaḥ-d win yesteɛfan. Mačči kan d iḍes i yi-iruḥen, limer ad teẓreḍ. Mačči kan d iḍes i yi-ixuṣṣen, limer ad tesleḍ. Mačči kan d iḍes i yi-irewlen, limer ad tḥetceḍ. Mer ččiɣ ul-iw, ad iliɣ am medden. Mer ččiɣ ul-iw, ineẓman ur iyi-ttezzmen. Mer ččiɣ ul-iw, d acu ara iyi-icewwlen? Wagi ma yili amdan cewwlent-t aṭas tedyanin, amek ara t-id-yas yiḍes? Wagi daɣen i qqareɣ-as i kemm. Tettruḍ imeṭṭawen ar daxel di tlemmast n yiḍ. Teqqareḍ-as ahat ad tbeddel tudert deg-i telliḍ, limer igenni am-d-isel, s waman ad yettfeggiḍ. Mer di lḥebs i telliḍ, yiwwas ad teldi tewwurt. Mer teqqim s acettiḍ, am truḥ kan di tqendurt. Imi di zzwaǧ i teɣliḍ, bru neɣ bibb taluft. Teɣliḍ di yir xenfuc, di yir awal i yeksa. Kemm yeddren d lewḥuc, amek tenwiḍ taggara, ass-a d iqeccuc meccuc. Anwa ara d-nekkes yelha? Tura ula d akerruc i tzemmurt umi d-yestufa. Tettruḍ imeṭṭawen ar daxel di tlemmast n yiḍ. Teqqareḍ-as, ahat ad tbeddel tudert deg-i telliḍ. Limer igenni am d-isel, s waman ad yettfeggiḍ. Wagi d asefru yeɛnan tudert n tmeṭṭut, n kra n tlawin. Awal nniḍen, asefru nniḍen, awal. Yella wanida gezzmen awal, yella wanida ssawaḍen awal, yella wanida ur k-ttaken awal, yella wanida ur k-id-ittṣaḥ wawal, yella wanida ur k-id-ittali wawal, yella wanida ur k-ttarran awal, yella wanida ur ttaṭṭafen deg wawal, yella wanida ččuren kan d awal, yella wanida ttfeẓẓen awal, yella wanida ara k-awin d awal, yella wanida bab n wakal kksen-as awal, yella wanida glan s wakal d wawal, yella wanida awal mačči kan d awal, yiwwas awal ad d-yini awal, yiwwas awal ad d-yini awal. Wagi d asefru ɣef wawal, am akka twaliḍ sqedceɣ aṭas izamulen neɣ inzan yeɛnan awal s umata, amek nesseqdac awal-agi n wawal deg umeslay. Asefru-agi nniḍen, axxam, ma ad d-temmektiḍ akka, ma ad teffɣeḍ ar berra, ad d-temmektiḍ axxam di taddart, ixxamen n tudrin tura, ixxamen n zik, acu sen-yeḍran. Ihudd wexxam, ɣlint tɣemmar. Ihudd wexxam, yedda umnar. Ihudd wexxam, yeggra-d uɣebbar. Axxam yeɣlin, yegla s temẓi-w. Axxam yeɣlin, yesfeḍ later-iw. Axxam yeɣlin, yewwi asmekti-w. Ihudd wexxam deg i luleɣ, yewwi yid-s iḍelli. Ihudd wexxam deg i luleɣ, amzun werǧin yelli. I tura, sani ara ruḥeɣ, ula anida nezzi. Wagi mi ara teffɣeḍ si tmurt, ad nettuɣal, nettaf ixxamen iruḥen. Ayen akken nedder iruḥ akk yid-sen, iḍelli iruḥ, d ayen qerriḥen. Asefru-agi nniḍen, ḥanun zanun, dɣa seg yiwen n yinzi neɣ lemtel qqaren-t di teqbaylit, ḥanun zanun. Ḥanun zanun, am umcic nnig lkanun. Ḥanun zanun, ḥanun zanun, awal gguman ad s-brun. Ḥanun zanun, anda qqnen i berrun. Ur ttɛawad iɣsan asewwi, beddel tadyant a mmi. Acu n tuzzya n tunnḍa-agi? Berka asekfel n yiḍelli, aql-aɣ tura deg wass-agi, yuli wass, a winnat, aki. Teẓriḍ awal am uṣurdi, ṣerref-it anida ara iɛeddi. Ma yella testufaḍ-d keččini, nekk ur d-stufaɣ i tigi, lhiɣ-d d tuɣalin n tdukli, tɣaḍ-iyi seg xil kulli. Ḥanun zanun, am umcic nnig lkanun. Ḥanun zanun, awal gguman ad s-brun. Ḥanun zanun, anda qqnen i berrun. Asefru-agi nniḍen, tiqit n waman. Ad bdu si tiqit n waman, ad taweḍ s aḥemmal. Tiqit n waman tuɣal d timeqwa, yeččuren tiregwa, tiregwa ffɣent s asif, asif win yeṭṭef yečča-t, nekk deg-s kecmeɣ. Ɣliɣ deg urebbi n wasif, acu lɛum ara ɛummeɣ, anwa afus swayes ara wteɣ? Ɣliɣ deg urebbi n wasif, yid-s zgiɣ ttemqellaɛeɣ, ad iyi-yečč ma ur s-rwileɣ. Teḍra-yi am akal, win ad d-yewwi usyax. Asmi tejwer lḥemla. Tiqit n waman, acimi tquddar? Tquddar tiqit asmi teččur lḥila. Tquddar tiqit asmi yeqqers uyeddid. Aman yenneɣlen yid-sen i nneɣleɣ. Si laman n waman i teḥdaqer tasa. Si tezdeg n waman ffɣeɣ s asluɣu n temda. Aman iwluɣen deg-sen udem-iw ur t-walaɣ. Am ass-a ad bedden waman-nsen akken sbedden aman-nneɣ. Ɣileɣ aman d laman, ziɣ d timucuha. Wi ɛudden deg-sen laman, ur tufiḍ d acu yeẓra. Nekk xedɛen-iyi di laman, teẓram akka? Lliɣ am waman deg waman, tura seg-sen ffɣeɣ. Si tiqit n waman, ggreɣ-d di lḥemla. Lḥemla tezzuɣur, ur tettcuḥḥu ara. Asif ɣur teffeɣ, ur izeggel ara. Yezmer akk ad ɣ-yečč wasif, ma ntett deg uksum-nneɣ. Yezmer akk ad ɣ-yečč wasif, ma nettnezzih deg win yečča. Yezmer akk ad ɣ-yečč wasif, ma nefka afus n wagar-aneɣ. Win s-yennan ur itett wasif, yekker izger i lḥemla. Nnan lebḥer yeḥcer, ula d asif iɛawen-d iman-is. Tiqit n waman tewwet-aɣ-d am ubeqqa. Tiqit n waman tessaki-yaɣ-d si tnafa. Tiqit n waman tesxerb-aɣ tirga. Tiqit n waman tegla-d s lḥemla. Lḥemla tezzuɣur, ur tettcuḥḥu ara. Lḥemla tezzuɣur, ur tettcuḥḥu ara. Ihi, am akken nwala si tiqit n waman, neffeɣ s aḥemmal. Asefru-agi nniḍen, qqareɣ-as asemmiḍ, ɣas ulamma yelha lukan ad ciṭaḥ usemmiḍ di lawan-agi lḥamu, nectaq tasmuḍi. Ma ad d-taweḍ tasmuḍi daɣen, mi nettqellib ɣef unebdu. Akka d nekkni. Atan ad d-yuɣal usemmiḍ, ad ɣ-d-yaf ad nettelwiwiḍ, ad ɣ-d-yaf di tlemmast n yiḍ, kečč werɛad i d-tukiḍ. Yiwen ad t-id-yaf d acerriḍ, wayeḍ iṛebba aɛelliḍ. Atan ad d-yuɣal usemmiḍ, yennayer, ad nezlu ayaziḍ, yiwen agris-as iskikiḍ, wayeḍ iɣumm s ucettiḍ, igellil irkeb-it lɣiḍ, si laẓ ifsi am nnfiḍ. Atan ad d-yuɣal usemmiḍ, ad ɣ-d-yaf am akken i ɣ-d-teǧǧiḍ, atan ad d-yuɣal usemmiḍ, win yeɛran ur yettɣiḍ, atan ad d-yuɣal usemmiḍ, yella wayen ara twaliḍ. Wagi nniḍen qqar-as d aɛessas seg yiḍ. D aɛessas seg yiḍ, wunsen-iyi iɣerdayen. D aɛessas seg yiḍ, ṭṭlam yezzi-d d amsari. D aɛessas seg yiḍ, yernu ulac imensi. D aɛessas seg yiḍ, ala nekk d lfuci. D aɛessas seg yiḍ, medden ṭṭsen imir-nni. D aɛessas seg yiḍ, tamara teṭṭef-iyi. D aɛessas seg yiḍ, tezzi-d nnuba fell-i. D aɛessas seg yiḍ, tekka-d nnig lebɣi. D aɛessas seg yiḍ, am nekk am nitni. D aɛessas seg yiḍ almi yuli wass fell-i. D aɛessas seg yiḍ ur ẓriɣ acimi. D aɛessas seg yiḍ, anwi ɛusseɣ, anwi? Acimi ɛusseɣ ɣef yiḍ, ɛni yeḥwaǧ aɛessas? Acimi ɛusseɣ ɣef yiḍ, ɛni yugad tillas? Iḍ izmer i yiman-is, akken yeɣli ara yili. Iḍ izmer i yiman-is, lliɣ neɣ ulac-iyi. Iḍ izmer i yiman-is, yessen ccwal tsusmi. Nekk izedɣen ass, ẓriɣ iḍ mačči inu. Nekk d-iɣlin di tillas, ur d-usiɣ s iḍarren-inu, ɣef wacu uɣaleɣ d aɛessas, ɣef yiḍ neɣ ɣef yiman-iw? Tikwal dagi amdan ad isteqsi d acu d ugur, d acu d taluft, d amdan neɣ d iḍ, ad iwali d acu-t. Wagi nniḍen, ɣef allen, allen. Anda teddiḍ ad k-ḍefrent, berrikit neɣ zegzawit. Cbant zznad n tmegḥelt, s tmuɣli-nsent qessiḥit. Ad k-sneqdent, ad k-sawment, ad brunt neɣ ad bbeɛrint. Ay anida tetten s wallen, asmi d-lhan d wiyaḍ, s iḍudan ad k-ṭṭafaren, xas tezgreḍ s agemmaḍ, ur teddun d ubrid-nsen, ttanṭaḍen kan d anṭaḍ. Wagi, di kra n yidlisen, imdanen s wallen ad k-ččen, qqaren tetten s wallen, ha? Acu xeddment wallen? Asefru-agi nniḍen, ma yehwa-yawen, ttaɛraḍeɣ ad muqleɣ ayen ibeddlen gar zik akked tura. Dɣa d tamuɣli ma yella teffeɣ-d akkagi si tmurt, ad d-mmektiɣ zik akked wayen yellan tura. Qqareɣ-as zik akked tura. Taɣerbalt tuɣal di rrif, ad iḥzen seksu n jida. Afus yuɣal d ukrif, aftal ur t-issin ara. Tazmert tuɣal d aɣilif, icuf uɛelliḍ s pizza. A tamɣart, kker-d seg uẓekka, wwet agejdur tura. Ay tesreɣ di tzeqqa, ass-a teɣli di lqaɛa. Ay teẓḍiḍ deg uẓeṭṭa, ass-a d acettiḍ n Ccinwa. Tuɣal tqendurt d taberranit, ajellab yuɣal d awexxam, ikcem-d uɣerda ɣer tasilt, aseqqi yuɣal d asemmam, yewweḍ-d waḍu si temdint, yekfa laman deg waman. Deg ufurgu, ṛṛay yettseqsiq, anda-t ccna n teqbaylit? Di taddart yiwet iceqqiq, tetti tjaddit d tinnegnit, neffeɣ akk tuffɣa uberriq, ulac tuzzya d tamendeffirt. D l'internet i d lkanun, ɣur-s i zzint tmucuha, nuẓa ɣer wid ibeɛden, nettu win yellan zdat-neɣ, nectaq ad nsel i yimeslayen, yekcem uzger s aẓeṭṭa. Tiɣezza yečča-tent ubiṭun, ula anda d-imɣi leḥcic, akal yečča-t inijjel, afras tura ulac-it, tazemmurt tuɣal d aqejmur, di ssuq i d-nettaɣ zzit. Taqbaylit tuɣal d ccḍeḥ, d yennayer akka i d nekkni, nettaḍsa yernu ad nefṛeḥ, nettu akk tafsuyt-nni, uḥricen kkren-aɣ ṣṣbeḥ, nekkni newwet-itt d taguni, d taguni, d taguni. Ihi ma tebɣiḍ ad d-rnuɣ sin isefra nniḍen, akka. Kemmel-iten-id, Ɛli. Yiwen dɣa d asefru melmi kan i t-xedmeɣ ɣef waṭṭan-agi, am akka teẓram aṭṭan-agi mazal-it aṭas-agi mazal ineqq, ama di yal tamurt, dɣa d ayen ɣef ay yesḥissef aṭas n wemdan, tagnit qerriḥet, aṭas i yemmuten, aṭas i nessaram wid yuḍnen ad ḥlun, nessaram ulac wa yemmten nniḍen, imi d taluft tagraɣlant. Aṭṭan. D aṭṭan yettanṭaḍ, yewweḍ s agemmaḍ, yesseɣli-d rrehba, aṭas i yenɣa. Yennulfa-d di Ccinwa, yewweḍ akk timura. Iguber imɣaren, yegla s ilmeẓyen. Akman deg uxxam, takmamt i yimi. Akka i d aṭṭan, yeqḍeɛ d ajenwi. Lxedma seg uxxam, ulac asiggi. Akka i d aṭṭan deg-neɣ yettɣizi. Yekfa umsalam, wwet kan ɛeddi, akka i d aṭṭan ur yettqili. Di tefsut useggas-a, d aṭṭan i yeǧǧuǧǧgen. Di tefsut useggas-a, d iẓekwan iqqazen. Di tefsut useggas-a, d lmut i yettraḥen. Am uqjun yessḍen, ihemmej di tfekka, yekkat s tuffra, ur t-nwala ara. Wissen ansi d-yusa, ma si lḥebs i d-yebra. D acu-t, d acu-t, d aṭṭan yettanṭaḍ. D acu-t, d acu-t, d aṭṭan yettanṭaḍ. Ihi ma tebɣam, asefru aneggaru kan akkagi, i wakken ad nefk ciṭ usirem ɣef uzekka, asefru-agi qqareɣ-as azekka. Azekka ad d-inqer yiṭij, ad nettu iḍ asemmaḍ. Tafat ad tettfeǧǧiǧ, ad d-yaki ula d ablaḍ. S abrid ad d-yuɣal waɛwij, s asirem ad yili waggaḍ. Ur ttarrat azekka d aẓekka, kunwi yesmundlen ass-a. Yewwi-d ad tbeddel ssekka, ad aɣ-ffɣent akk tirga. Iniɣem ad teffeɣ twekka, d nnuba-s ad tezzi ssaɛa. Azekka ad d-inqer yiṭij, ad nettu iḍ asemmaḍ, tafat ad tettfeǧǧiǧ, ad d-yaki ula d ablaḍ, s abrid ad d-yuɣal waɛwij, s asirem ad yili waggaḍ. Azekka ad d-inqer yiṭij. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt-ik a Ɛli, dɣa i tmeddit-agi tamedyazt, c'est une, am akken ma d-tiniḍ, d taggara n wass, mais poétique. Sin isteqsiyen, axaṭer ad nekfu kan dɣa s tmedyazt-agi-inek, tecbeḥ, tesrusuy akka lxaṭer, imi ass-agi neẓra belli asarag i d-tefkiḍ ɣef tmedyazt, et en même temps d isefra, acimi? Axaṭer tamedyazt teṭṭef azal meqqren d agerruj, d nettat i d-yeṭṭfen ccfawat, d nettat i d-yeṭṭfen amezruy. Ɛli, tudreḍ-d sin deg isefra-ik, tudreḍ-d yiwen n wawal isem-is ssfaq. Yiwen akken deg usefru, ur t-id-ṭṭifeɣ ara akka kan, mi teqqareḍ-d ɣer ssfaq, d acu d awal-agi kan, parce que nekkini ur t-ssineɣ ara. Nettwet ar ssfaq, ma yella yiwen dagi ssfaq, ṣafi dagi, ça va, isem-is yettwet ar dagi, di tama, di tfekka-ines, ma ad tessfqeḍ akkagi ddaw uɛebbuḍ-is, akin ar ssfaq yettwet, ar ssfaq yettusemma d yiwet n tama di tfekka n umdan, ma tewteḍ yiwen ad tqerḥeḍ, ma akka yettwet s idmaren, neɣ yettwet s abeṛdi, d yiwen n wawal nesseqdac-it, ma yewwet-it ar ssfaq, yettusemma yewwet-it anda akken i t-iqerḥ, d yiwet n tama, amek ara d-iniɣ, yezmer ad t-iḍur dinna ma ad t-iwet, d wagi qqaren ssfaq, akin yettwet ar ssfaq, akka. Anda tḍur-it tyita. Anda tḍur-it tyita. Tewwiḍ-d awal ɣef wallen daɣen, d asefru ɣef wallen, ɣef tiṭ, parce que allen tettwali-t lkul, mi tebɣiḍ ad d-tbedreḍ tiṭ, tella tiṭ akkagi, llan wigad, mačči kan wigad yettamnen yis, tella, ilaq ad namen yis, tella ɣur-neɣ deg yidles-nneɣ, di tmurt, deg yidles n Leqbayel. D acu d, rnu-d sin imeslayen, d acu tzemreḍ ad ɣ-d-tiniḍ ɣef tiṭ? Xaṭer llan ma akkagi nekkat s tiṭ, teṭṭafar-ik tiṭ, arrac imecṭaḥ daɣen, ma ilin akken meẓẓiyit, neqqar-d newten-t s tiṭ, ilaq ara t-ẓren aṭas, axaṭer tella tiṭ n lemḥibba. Akka, assiqar, mais yella wayagi nettamen yis di Leqbayel, tiṭ, akin akka yessiqar ɣef tiṭ, lameɛna akin deg usefru-agi, mačči d ayen-agi bɣiɣ ad qesdeɣ, bɣiɣ ad qesdeɣ ayen nniḍen, axaṭer ttwaliɣ di kra n tɣermiwin, di kra idelsan, ma ad taliḍ kan, ad taliḍ deg umiṭru, ad teqqimeḍ, wagi d amedya kan, ad teqqimeḍ deg umiṭru neɣ ad teṭṭfeḍ lbus, ad tafeḍ imdanen, yal wa ad d-iddem taktabt-is ad yeqqar. Llan kra, di kra n yidlesen, imdanen ur qqaren ara, allen-nsen ad kkatent akkin akka. Wagi bɣiɣ ad ssekneɣ, ma ad twaliɣ, ma dagi di Marikan neɣ di Fransa, dɣa ttwaliɣ kra n yimdanen, allen-nsen, ay akken truḥeḍ ad k-ḍefren s tiṭ. Yettusemma stufan. Wagi ad taf kra idlesen, abeɛda yella ɣur-neɣ s waṭas. Ad k-id-smuqulen, atan acu yexdem winna, atan akka, ad truḥeḍ kan tura deg umiṭru, ad tafeḍ llan kra n leǧnas, ad ten-tafeḍ lhan di tektabin-nsen, qqaren d ccɣel-nsen. Llan wiyaḍ, d imdanen nniḍen igan d ccɣel, allen-nsen ad leɛbent akkin akka, ihi nekk ɛerḍeɣ ad d-ssekneɣ ayen akka i iḍerrun, ayen akken ttwaliɣ, amgarad i yettilin, nekkni sɣur-neɣ tikwal d taluft anda truḥeḍ, imdanen ad k-smuqulen, ahan winna iruḥ akka, atan winna iruḥ akka, tikwal ma yili imdanen stufan, lhan-d d wiyaḍ, ur d-lhin ara d ccɣel-nsen. Atan d acu ɛerḍeɣ ad t-id-awiɣ deg usefru-agi. Axaṭer walaɣ amek ttidiren wiyaḍ, walaɣ amek nettidir nekkni di tmetti-nneɣ, dɣa ɛerḍeɣ, nniɣ-as ad fehmeɣ acimi llan kra n yimdanen smuqulen kan wiyaḍ, akka iɛessa, atan iruḥ, atan ikcem-d, atan ixdem akka, atan ixdem akka. Nesɛa-t, yeɛni, d ayen yellan, am akka ad d-iniɣ, d ayen n diri i nesɛa deg yidles-nneɣ. Ur ilaq ara, ɛerḍeɣ ad d-ssekneɣ udem-agi. Tama-nni ur nemɛin ara. Ur nemɛin ara. Tella yiwet tama daɣ, yella wayen yesɛa daɣen yelha, Ɛli, tewwiḍ-d asefru-nni ɣef le coronavirus-agi, ɣef isem-is, akka d-tenniḍ, i d-yusan, iḥuza yakk timura, iḥuza yakk iɣerfan. Yella yewweḍ ula, de toute façon, ma d-iniɣ timura, donc ula ar tmurt, isem-is, Leqbayel yewweḍ. Twalaḍ Ɛli, ttmeslayen aṭas i qqaren yettanṭaḍ, atan tenniḍ-t-id yettanṭaḍ. Ilaq imdanen, gar les consignes i d-fkan akkagi, ilaq kul yiwen, akkagi la distanciation sociale, akkagi i ɣ-tt-id-sefhamen belli ilaq imdanen ilaq ara ttemqaraben wway gar-asen i wakken ur ten-ineṭṭeḍ ara. D acu kan, ma nuɣal-d s idles, culturellement, idles-nneɣ nekni d yiwen n yidles anda nesɛa, isem-is, il y a la proximité, ur nezmir ara, la chaleur-nni nesɛa deg yidles-nneɣ, yewɛer i wakken ad nexdem akkagi ẓẓerb neɣ la distance gar, ula ma nettmeslay, ma nruḥ ar yiwen, ma nili akked akkagi akked wiyaḍ, surtout nettidir aṭas d tirebbaɛ, en groupe, c'est une société, voilà, anda nettidir vraiment en groupe, yewɛer-aneɣ mliḥ i wakken-nni as-neqqar i lehlak-agi, non? Axaṭer ur nwalef ara, ur nwalef ara nxeddem la distance akkagi gar-aneɣ. C'est-à-dire lɣaci ad uɣalen ad lemden, mi yewɛer, axaṭer, S tidet, wagi, axaṭer wagi daɣen aṭṭan-agi i tikkelt tamezwarut deg umezruy akk n talsa seg wasmi d-necfa. Tura ur d-necfi ara, ur neẓri ara amek teḍra zik, di zik u zik, seg wasmi d-necfa d tikkelt tamezwarut i d-tella tegnit-agi. D acu kan, ass-agi tewweḍ-d yiwet n tallit, ilaq ad nexdem am nekni, am leǧnas, axaṭer tura aṭas i k-yeqqaren, ah, d lekdeb aṭṭan-agi, snulfan-t-id kan. Ala, ma twaliḍ imdanen ttmettaten di tmura, am tmura-agi timeqqranin timerkantiyin, Kanada, Fransa, neɣ Marikan, Legliz, imdanen s tidet ad ttmettaten, yella leḥsab. Wagi amdan ilaq ad ixemmem ciṭṭaḥ, axaṭer tikwal nekni ɣur-neɣ ɣilen kan ci d aqeṣṣer, ɣilen kra ttwalin d kra tmura kan i iḥuza. Ihi, ilaq ad nelmed ad nexdem am akken xeddmen leǧnas. Wagi d-qqareɣ, tura ma teffɣeḍ ɣer lɣerba, ad twaliḍ am akken txeddmeḍ di tmurt-ik, am akken xeddmen wiyaḍ, ad tlemdeḍ ɣer wiyaḍ. Axaṭer lukan ad txeddmeḍ kan am akken txeddmeḍ di tmurt-ik, mačči d abrid yessufuɣen. Yella wayen yelhan ad teǧǧeḍ, mi ma tesliḍ i yimusnawen n tujjya, ṭṭebba, ak-qqaren ilaq ad teǧǧem gar-awen littseɛ, ur ttemsalamet ara, ur ttruḥut ara tmeɣriwin, ur ttruḥut ara ma lǧanaza ma yemmet yiwen, ur ttruḥut ara ad teẓrem yiwen d amɣar, ilaq ad nessemḥes wigi d imusnawen. Wagi ttwaliɣ d ttrebga, ilaq yal wa ad yessefhem di twacult-ines, di taddart-ines. Ttwaliɣ aṭas n yimdanen tura di tuddar lhan d ccɣel-agi, ẓran d acu yellan. Ilaq ad nelmed ar wiyaḍ. S tidet yewɛer fell-aneɣ, lameɛna amek tebɣiḍ, iwakken ad nsellek imdanen ur ttmettaten ara, d ayagi kan i ilaq ad nexdem. D tidet, ulac lextyar. Nniɣ-ak kan yewɛer pour certaines cultures i yettɛicin akkagi kan amqaraben, dima akkagi ttɛicin d iɛeggalen, aṭas iɛeggalen i yettɛicin akkagi kan wway gar-asen, c'est une vie sociale quand même, di tudrin n Leqbayel telha mliḥ tudert, c'est-à-dire la vie sociale telha mliḥ. I d ayen yelhan. Tura, lukan ulac aṭṭan-agi, yelha imdanen, wa ad iruḥ ad iẓer wa, acu ad neqqar kan, nessaram tagnit-agi ur tettɛeṭṭil ara, ad uɣalen aman, ad uɣalen s asif am zik, ad uɣalen akken llan zik, nessaram ad tbeddel tegnit. Semḥ-iyi Ɛli. Dɣa, isem-is atan nessaweḍ-d ass-agi ɣer usarag-agi kan n tmedyazt n yinig s yisefra-ik, Ɛli. Tanemmirt-inek. Ẓriɣ ara ma tesɛiḍ akkagi awal, mačči awal aneggaru. Awal n taggara, axaṭer ẓriɣ, isem-is, imedyazen akkagi ahat aṭas i d-iḍefren asarag-agi-inek, d waṭas nniḍen. Il faut, awal-ik n taggara, acu tebɣiḍ ad tt-id-tiniḍ, si tu as un message. Tanemmirt a Jeǧǧiga, tanemmirt imi tmuddem tagnit ass-agi ad d-awiɣ isefra-inu, ad d-mmeslayeɣ dagi yid-wen. Nekkini ad d-iniɣ ass-agi ɛerḍeɣ ad d-muddeɣ tamuɣli-inu, d acu ttwaliɣ, yeɛni deg wayen i ɣ-d-izzin, ama deg yinig neɣ di lɣerba, di tlufa nniḍen. Mačči yiwet n tmuɣli i yellan. Nekkini ass-agi, ur k-steqsaɣ iman-iw, Asteqsi amezwaru, d acu nezmer ad nexdem i tmeslayt-agi-nneɣ? Ilaq ad naru yis, ad nessefru yis, ad nessufeɣ ungalen, ad nexdem tasuqilt, wid ara icnun ad cnun, wid ara ixedmen amezgun ad xedmen. Nekkini, tiɣri ad d-greɣ d akken ass-agi ma nebɣa taqbaylit-agi-nneɣ ad tidir, ilaq ad nexdem yis, ilaq ad tt-nemmeslay di tudert-nneɣ n yal ass. Am akken daɣen yal yiwen deg uḥric-ines n tmusni ad d-yawi ciṭ si tmusni-ines, axaṭer ulac wi yessnen akk timusniwin. Neḥwaǧ ass-agi lxedma zeddigen, axaṭer taqbaylit-agi-nneɣ zeddiget, tesɛa azal, ilaq ad d-nawi ayen imeɛnen. Abeɛda i wakken ad nleqqem, axaṭer tura ma ad d-awiɣ isefra ass-agi nekkini, bɣiɣ akken tameslayt-agi-nneɣ ad telḥu, imeẓyanen-agi ad d-yettnekkaren ad tt-lemden, abeɛda wid yettidiren di tmura n berra-nni, mačči d ayen isehlen. Ssarameɣ, am akka d-nniɣ, isefra-agi-inu d ayen i d-yernan kra i teqbaylit. Ssarameɣ ad d-awiɣ isefra nniḍen ar zdat. Wa d-iniɣ, abrid ɣezzif, akken i s-yenna Lwennas, d lwaǧeb asirem ad yili, xas akka lweɛda iteqqes, yal wa ad yeɛreḍ ayen umi yexdem, abeɛda tura mi nesɛa ttawilat-agi akk, tatiknulujit, ama d l'internet, audiovisuel, ilaq ad nexdem ayen ilaqen i tmeslayt-agi-nneɣ, yal wa ad yawi tamusni-ines. Nekkini ɛerḍeɣ ad d-awiɣ ciṭṭaḥ seg wayen akken ssneɣ di tmedyazt-agi. Ssarameɣ yeɛǧeb-iken, ad wen-iniɣ tanemmirt i wid i d-iwalan tadwilt-agi. Nessaram ad nemlil di tegnatin nniḍen. Tanemmirt. Tanemmirt-inek, Ɛli Ɛekkac, dɣa i usarag n wass-agi. Nessaram-ak daɣen amecwar ɣezzifen deg wayen akk i tqeddceḍ. Asarag n wass-agi yewweḍ-d ɣer taggara-s, wigi d akk i d-yettwalin akkagi i yeṭṭafaren isaragen n tesdawit tamaziɣt unebdu. Teẓram d akken mazal sin isaragen, yella usarag uzekka, ad wen-d-nefk ttiɛad i uzekka, axaṭer azekka yella yiwen usarag akked Kamal Umesɛud, netta ad d-yawi awal ɣef tejmaɛt n taddart, fonctionnement et mode de gouvernance, neɣ agraw, azal-is d wamek iferru, agraw n taddart, azal-is d wamek iferru tilufa. Wagi azekka akked Kamal Umesɛud ɣef 7 n tmeddit. Asarag nniḍen ass lḥedd, swayes ad d-nsali, isem-is, tasdawit unebdu, aḥric n waggur-agi n ɣuct, lakked Wakli Azwaw, netta si temdint n Francfort di Lalman. Netta awal ad ɣ-t-id-yawi deg usarag-ines ɣef wayen yeɛnan tutlayt-nneɣ n tyemmat, azal-is, uguren-is. Wagi d asarag ad d-yefk Akli Azwaw si tmurt n Lalman. Yella, isem-is, un autre rendez-vous, ssmana, ddurt i d-iteddun, surfet-iyi, ad ilin isaragen srid si Agadir, si tmurt n Lmerruk, lakked Icelḥiyen Imaziɣen akk yettilin dinna di Lmerruk. Ad ilin xemsa isaragen, dɣa akka kan, lakked Imaziɣen n Lmerruk, dima sur la plateforme-agi n tesdawit tamaziɣt unebdu. Ihi ad wen-nini, qqimet di talwit, ar tikkelt nniḍen yid-wen. Tanemmirt. Tanemmirt, Ɛli. Tanemmirt.